Ti ne možeš da gledaš ti šta hoćeš. Pa ne znam, sad gledaš, ne znam, imaš na Pinku, lupam. Ne, ma te, njih bi, ma daje, ma njih bi spalile na lomači samo šta. Znači, kakvi, brate. Znači, Pink ne može u Saudijskoj Arabiji. Kakav Pink, brate. Znači, nemoš tamo da vidiš ništa što nije, znači, po njihovom. Mene niko nikad nije pozvao. Ovi neki ljudi koji se deklarišu, ja bi navodno hrišćani. Sada slušajte mene. Tako vremenu da je bukvalno rat na planeti Zemlji. Dobrodošli u Dijalog podcast. Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan Dijalog podcast. Želimo pre svega da se zahvalimo našem sponzoru Baš pravi sok, 100% pravi sok bez šećera, bez vode, znači ceđen 100%. On je pravo osveženje ovim toplim danima, tako da hvala našem sponzoru i posebno hvala našim Patreon donatorima koji eto svojim skromnim donacijama nama pomažu da mi dodatno realizujemo ovaj sadržaj, a u ovoj emisiji imat ćemo jedno zanimljivo iskustvo. Dolazi nam mašinski tehničar iz Saudijske Arabije, Vladan Radivojević. Vladan je bio par puta u Saudijskoj Arabiji, imao je neverovatno iskustvo, tako da će da vam ispriča sve ono što nikada niste čuli o Saudijskoj Arabiji i kako oni žive, da li je tačno ono što mi vidimo u zapadnim medijima i uopšte kako su se naši ljudi snalazili tamo. Tako da uživajte u ovoj epizodi i nadam se da ćete se dobro provesti. Pozdrav! Vladane, reci nam, odakle ti u Saudijskoj Arabiji, s obzirom da Saudijska Arabija deluje kao mesto koje uglavnom ljudi ne žele da idu kao zbog šerijatskog zakona i strogih pravila, čak i ljudi smatruju da je ta zemlja onako nazadna po nekim zapadnim principima, tako da otkud je jedan Srbin u Saudijskoj Arabiji? Pa gledaj, to se desilo puka slučajno, znači ja sam i najmanje, znači nisam ni sanjao da ću tamo nekad odem. Ono, čuo sam tamo, znaš, kao i sve neke ostale zemlje. Uvijek smo se nadali idemo nešto Evropa, Nemačka, znaš, klasika, ono, balkanski. Međutim, igrom slučaj, naš poslodavac je nešto našao neku tamo posao preko sad, ja ne ulazim u to kako. I dobili smo poziv u firmi sad, ko hoće, idemo u Saudijsku Arabiju, znači. Sad mi se ono, kao debre tamo, znaš, šta ćemo tamo, brate, mili, znači. I onda čuli priče, znaš, hoće ovaj, hoće onaj, znaš, to si, znaš, ono, kao tu saznali smo malo o tom šerijatskom zakonu. Sad mi smo mislili tamo, znaš, to opšte ludilo, to tamo džungla, to neki ludaci, to kao što ovde predstavljaju, znači, muslimani, ne znam, to su ljudi pitomi, samo tako dobri ljudi, znači, nemaš greške s njima. I eto, tako skupili se tu, znači, idemo, radili vize, znaš, potrebna je bila neka dokumentacija, diplome, morao si budeš to što jesi, jer u Saudijskoj Arabiji ne možeš da odeš ti. Ako si tipa, ne znam, automehaničar, da budeš tamo nešto drugo. Znači, to što ti je zanimanje, zašto imaš diplomu, to možeš i da radiš. Samo to možeš da radiš. Samo to. Jednom kad odeš tamo u Saudijsku Arabiju kao neko, ja sam, znači, još otišao tamo kao mašinski tehničar, meni u pasošu stoji koje mi je zanimanje. Sledeći put kad budeš išao tamo, možeš da ideš samo sa tim zanimanjem, možeš da ideš tamo da budeš doktor ili nešto drugo. Znači, to si što si i to se samo priznaje. I tako, znači, ništa, krenuli smo, bilo je tako avgust, ja mislim, kraj avgusta, 1. septembar. Ono, čuli smo nešto, neke informacije smo dobili, ali to nisu informacije iz prve ruke, ali ti ljudi s kojima smo pošli, ti naši šefovi, taj poslodavac, i on čovjek nije bio. I ono, krenuli bukvalno, što se kaže, slep slepog vodi, znači, idemo sad tamo još, ja znao engleski, ovi ostali niko ništa ne zna, i sad ne znam, došli tamo, pa ne znam, ono, prvo kad dođeš tamo, prvo iznenađujuća ona vrućina. Znači, to je bukvalno, pošto smo išli prvi put preko Dubaija, bio je onaj avion, sad ljudi znaju koji su putovali avionom, ideš varijanta da ti iz aviona ideš kroz onaj tunel odmah i uđeš u aerodromsku zgradu i tu ti je već sve ono klimatizovano. Međutim, ne, mi smo morali da siđemo na pistu, pa ideš onim autobusima. Kad smo mi sišli, znači ono, si laziš iz aviona, kad sam ja izašao iz aviona, to je temperatura, bukvalno kao da ti je, kao kad otvoriš rerno, eto, taj osjećaj. I ja kažem kolegi, brate, rekao, to je to, znači, ovde je opakao, znači, kaže, ma kakvi, kaže, to duva, kaže, iz ovog motora od aviona, ma rekao, da, brate, duva, znači, i ništa, putovanje kao budu, ono, klasika, ništa, stigli tamo, smestili su ujutru. Prvo te bude ono, džamije, molitva te budi ujutru, znači prva jutarnja molitva je njihova neka u svitanje, znači to je nekih... U 5-6, da. Pa da, pola 5 ujutru, 4, nešto. I to se ti ispresecaš samo tako, znači. Mislim, sad ljudi znaju, ja sam bio dole malo i, znaš, po Kosovu tamo imaš tamo, po tim mestima gde, znači, imaš po pazaru, znači sad ljudi to znaju kako izgleda, ali ko nije, znači, to slušao često, baš je onako, znaš, nije baš prijatno. Jer tamo su džamije svuda i svuda su ti neki megafoni, to se pušta na kasetama, na CD-ima, to je samo, on pusti tamo taj play u neko vreme i to gruva cela Arabija, znači svuda se čuje molitva. Dobro. I tako da, ono, početna neka iskustva, ono, prva, da kažem, su bila, ono, zbunjujuća, ne znaš gde si, šta si. Znači, vi ste imali obezbeđen smeštaj odmah. Tako je, bilo plaćen smeštaj. Gde ste odsedali? Pa, odsedali smo u nekom hotelu, znači, to je neka, ono, srednja klasa hotela, da kažem. Znači, sve je pristojno, uredno, ali nije to neka klasa, ono, radnička, šljakerska, klasično, što se kaže. I tako da ono, ja sam krenuo, prvo smo svi ono malo naš stegnuti, naš, ne znaš gde si, šta si, znaš da ne smeš ovo, ne smeš ono, i sad neka, prva neka neprijatna, mislim je to neprijatno iskustvo, čovjek nas jednostavno opomenuo, znaš kako treba tamo malo da... Kad ste stigli? Pa da, mi smo krenuli odmah, kao sad što smo većina nas obučeni, znači to su kratke pantalone, majice, znaš, ono čovjek, svi su tamo naš ljubazni prema tebi, stvarno su gostoljubi, njih to odlikuje, znači oni su svi ljudi pristojni. Znači, gostoljubivi, nemaš da imaš nikakav problem s njima, ako ti njih poštuju, oni će tebe duplo, znači, sigurno. I sad mi smo krenuli onako iz hotela, ne znam, bili ste neki... Raznoliki, da kažem. Ma da, ko, znači, ja na ranđastu majicu, onaj drečavod zelenu, znači, znaš, ono... I mi krenuli i sad ono, ej, friends, please, znaš, kao, ej, ljudi, znaš, molim vas, znaš, nemojte baš, ono, znaš, tako. I sad mi kao, što, znaš, šta je problem? Pa kaže, ne smete, kaže, možete, kaže, baš... Možda, kaže, ono, naš, 3/4 malo kraće, nije ni to preporučljivo, ali to, i te majice, kaže, jel tamo može svako, kaže, ti tamo preporučljivo da nosiš neku jednobojnu majicu, kad već možeš, jer oni... Da se ne ističeš previše sa garderobom. Jer oni tamo imaju neke svoje plemenačke simbole, razumeš, i sad ti ako imaš neke, sad kao ja nešto, neke šare aplikacije, on može da pomisli tamo si ti iz nekog plemena, i onda možeš ti... Ima neki simbol. Napraviš sebi problem bez problema, jednostavno, znači. I onda slušaj tamo šta ti kažu, gledaj, jeste, kaže, vrućina, razumijem, jer po njihovom zakonu muškarac mora da ima duge rukave i duge nogavice, znači, sad šta je to njima znači, vjerovatno znaju neki ljudi koji su te vere, znači, ja sad nisam ulazio toliko duboko, ali su mi rekli i sad gledaš da poštuješ. Kaže, moj, jedan kolega pošao baš ono šorc, kaže, brate, please no, znači. Ali kao turisti ne moraju. Da, znači, ako si ti stano... Ali ne možeš ni kratko. Oni su tolerantni prema strancima, ali nemaš ti sad da se bahatiš baš. Ako ti neko kaže, ej, možeš do neke granice, ti ne bi trebao tu granicu... Dolaziš ipak u njihovu kuću, u njihovu zemlju, to su pravila. Tako je, neko da kažeš kućno vaspitanje i možeš tako ili te nema, znači. Možeš samo da popiješ, znači, tamo da te hapse, da te proteruju, da možda doživiš svašta, znači. To su zakoni koji su mnogo strogi. Znači, to su zakoni koji su se praktikovali nekad u Srbiji slični, znači, Dušanovom zakoniku, to može svako da vidi na internetu, da ako mu nije jasno, ej, pa kakvi su to zakoni? Lepo, druže, otvoriš, sad imaš tamo ispred tebe taj neki kompjuter, telefon, Google ima, hvala Bogu, svuda, kaže Dušanov zakonik, otvoriš, to ti je to, znači. U kratkim crtama to je to. Znači, možda je nešto, neke sitnice, ali generalno je to to. I kažem, to je bilo prvo da nas taj menadžer hotela opomenuo da ne idemo tako na ulicu, znači, jer kažem ti, znači, ne sme bude što... Jeste, kažem, mi vidimo, vi ste stranci, vi ste nama simpatični, mi sve to tolerišemo, ali do neke granice, znači, moraš da... Jesu vas pitali baš iz koje zemlje ste? Pa da, oni obično pitaju, ono, u početku smo svi pričali Srbija, i onda ti kad kažeš Srbija, tad su bile one frke sa Sirijom, ne znam, i onda je odmah Sirija, znaš, mi neo Sirija, Srbija, onda ti njemu, pa mu kažeš Novak Đoković, pa mu kažeš, ne znam, Tito, ne znam kako, neko da ga asociraš. Ma kakvi oni nisu čuli nikad. I onda je Evropa, dobra, ajde, okej, Evropa, kad mu kažeš već Bosna, onda već zna. Aha, znaju Bosna, ne znam. Znaju Bosna, jer u Bosni inače njihov ovaj konzulat ili ambasada, kako već. U Beogradu nije bila, sad ne znam da li ima. Znači, mi smo dobijali vize u Bosni. Znači, poslodavac ide s našim pasošima tamo i vadi tamo ove vize. Dobro. Tako da oni generalno, i onda mu ti kažeš Bosna, pa Nir Bosna, blizu Bosne, pa ne znam. Tako imao sam interesantnu situaciju da jedan klinac bili tamo nešto, neki tamo je petak neradan dan i mi smo to koristili da idemo da, znaš, malo u neki, kao da kažem, provodaj. Ideš malo tamo, voziš one motore, ne znam, ja zezaš se, jašeš kamile tamo pored mora. Oni voze, ono, imaju one drift automobilima, penju se po onim dinama. Znači, oni imaju neki svoj vid zabave. I upoznali smo neki klinci, njima smo mi interesantni, znaš, mi smo malo drugačiji. Onda ti oni priđu, ej, odakle ste, šta ste, ko ste. I klinac meni kaže... Ja rekao, Srbija, kaže, Dejan Stanković, znaš? Ja rekao, brate, ovde niko ne zna ni za Đokovića, ni zna Dejana Stankovića. Rekao, dobro, aj možeš pratiti futbol. I tu, to je bilo interesantno, onda tu s njima oni pokloni neku brojanicu tamo, onu njihovu, a To je brojnic koju sam ja saznao, stvari mnogo vredna bila, od onog čelibara pravog. Ja sam tu brojanicu čuvao, pa ima interesantna priča za tu brojanicu, kako sam se ja jednom tamo snašao. Znači, mora budeš našlifovan sad. To što je tamo, tako je kako je, ali trudiš se da se nešto, znaš, promuvaš. I sad imalo je, tamo oni nemaju kartice za one, sa kreditima klasičnim, nego imaju data kartice za mobilne telefone. I ti kad dođeš kao stranac... To je kao prepaid, šta? Da, kupiš karticu i imaš na njoj, ne znam, 20, 30, 50 gigabajta, zavisi koliko platiš i koristiš je za Skype, za Messenger, za Viber. Viber je zabranjen tamo, to ću kasnije ti pričam zašto. Naravno. I sad bila situacija, ali moraš da imaš pasoš, to ti je kao da odeš kod nas u Telekom, znači, dođeš i tražiš tu karticu. I on meni traži pasoš, ja mu dam pasoš, on meni traži neki dokument, ne znam šta je to, to je kao neka lična karta koju smo mi trebali da imamo, međutim, naš poslodavac, verovatno tamo nešto nije teo plati, ili ne znam, ja klasio Srbin kao svaki Srbin. Nije vam izvadio. Da, samo da učari nešto i mi nismo imali taj dokument. I on kaže, brate, bez toga ne može, znači, to ti je osnovno da imaš, znači, kako kaže, nema tako ste ovde legalni, kaže, vidim, imaš vizu, vidim da ti je radna viza, da sve, pa rekao, nema. I ja se setim nešto, kajem, aj, brate, probam ja sledeći dan, ponesem ja onu brojanicu, znaš. Poneo ja posle 3 godine opet, pošto sam išao 2 puta po 6 meseci, znači bio 2013. pa 2016. I ja ponesem onu brojanicu, stavim u džep i opet ja pričam sad s nekim drugim. I on mi opet negoduje na osnovu toga, znaš. I ja rekao, aj sad probam foru, pa ako prođe, neću ja baš da kažem da sam ja, znaš, musliman, ne znam, možda nosim neke posljedice, znaš, opet lažeš, ne znam. Ništa, ja rekao, pa dobro, rekao, nema veze, ništa, idem ja onda sad sve, ok, goodbye, i sad ja ono u pokretu, naš, vadim ono, u poluhodu, vadim onu brojanicu i počnem kao da je onako trljam kroz prst. I on to krajem oka vidi i kao je friend, kao, znaš, maybe, ipak, znaš, možda nešto može, znaš. Jer on pomislio sam ja njihov, razumeš, i onda je tu krenula priča, ja dobio karticu, onda su na osnovu toga svi, ej, aj, brate, me vodiš tamo, aj, me vodiš tamo, brate, znači, 15 čoveka svaki dan ja nekog vodim. Ti sa brojanicom. Da, ko učitelj, ne, on je me zapamtio, ja više to i ne nosim, razumeš, nego sad sam već, ja snimao priču. Sad si njihov. Mi smo drugari već, brate, znači, nema to. Pa si zaznao zašto ta brojanica? Pa to je njihova brojanica, kao što mi imamo našu brojanicu. Da, da, kao neki njihov element. To je njihov rekvizit za molitvu, kao naša brojanica. Znači, mi imamo našu brojanicu koju držiš u rukama kad se moliš, znači tako i on vidi Šarapina uvek, znači ko primetiš neko muslimana, većina njih ima to. I on je tu smiren, moli se Bogu, znači to je to, znači to je neki rekvizit za molitvu. Pa sam jednom, ima interesantna situacija u toj radnji, baš tu gde prodaju taj kartice, ta neki provajderi za internet i to. Krenuo ja i neki lik, došao neki nov momak, tu ne znam odakle, mislim je negde okolina Obrenovca. I on kao, brate, treba mi kartica, rekao, aj sutra, kasno i sad će i molitva. Znaš, kad je molitva, tamo je sve zatvoreno, po zakonu, znači, ti po šarijatskom zakonu nemaš prava da radiš kad je molitva. I mi, aj kao naš, ej, bolestan mi, nemaš, dete mu nešto zaglavilo kod lekara sa ženom, rekao, aj, ako je zbog deteta, idemo, razumeš, odemo mi tamo i sad, znaš, kako je to bilo iskustvo neprijatno. I sad on dalje onako uznemiran čovjek bio. I oni sad kad kreće molitva, oni zatvaraju sve one portale, spuštaju one zavese bele. I sad on kao naš ono prejv, naš pokazuje ti kreće molitva, naš zaključeno su vrata. Čekaj, brate, znači 20 minuta, pola sata, 40 minuta, zavisi kad koliko traje molitva. I ovo je lik, brate, za vrata, znaš kao, ma šta kao molitva, brate, mili. Kad sam kao, čekaj si lud. Ma kad je on Jarapin, Saudijac izašao. Znači, on je počeo da viče na nas, znači, samo što, ja sad izvinjavam se njega, izvini, molim te, naš nervozan je, nije znao, samo što je došao, znaš, kako je problem ovde ispravno. Neko su tu izvukli i više nisam išao tamo. Znači, napraviš neprijatno sebi za... Znači, dokle god poštuješ to njihovo uređenje, okej si, ako ne poštuješ, možeš da imaš problem. A kaži nam, da li znaš možda, evo, kako su ljudi čuli tvoje pismo, koje si ti poslao doktoru Miroljubu Petroviću i onda je on to pročitao, malo je postalo viralno. Kaži nam kako sad, na primjer danas ako bih hteo neko da ode, kako je vezano za smeštaj, koliko su cene smeštaja, šta si ti tamo saznao, eto, sa terena, pošto si ipak bio par puta i godinu dana minimalno, ali tako? Da, dobro. Kako je stanje sa smeštajem, jer koliko sam ja saznao, Saudijska Arabija je nedavno se otvorila i za turiste. Da, to sam i ja čuo. Ali generalno ja ne znam koje su cene smeštaja, jer nama je bilo sve plaćeno. Znači mi se nismo interesovali koliko košta taj hotel, ali što se tiče hrane, cena hrane je kao kod nas prije, znači slično. Mi smo čak u početku su nam pričali naši poslovci, dobit ćete pare za hranu, dobit ćete pare za vodu. Sam smo mislili da tamo voda, ko zna, Saudijska Arabija je zemlja koja nema ni jednu reku, ni reku, ni potok, ništa nemaju. Znači imaju samo ono more oko sebe i to skroz i suvo sve. I mi smo mislili tamo voda sad ko zna koliko košta, mislim, ono, po logici stvari. Međutim, kad smo mi otišli tamo do marketa, cene su slične kao naše. Znači, hrana, voda je isto, znači, dođe na nekih 100 dinara balon vode, znači, ništa, hrana je... Sad što se tiče smeštaja, stvarno ne znam, mislim da možda se nađu neki hoteli, ono, pristojni za neku cenu kao što u Evropi nešto, 30-40 evra, mislim da nije, da je ono... Znam da su se otvorili prema turistima, a pre nije bilo, znam da smo mi morali, kao ne postoje turističke vize, ne znam, i ja... Ali šta sad, ja samo mogu da savjetujem ljudima da se drže njihovih zakona, ništa više. Šta je, na primjer, da kažemo, bila miskoncepcija, znači potpuno drugačije tumačenje od onoga što ste mislili da će biti, a onda kad ste otišli videli ste potpuno neku drugačiju stvar? Pa videli smo potpuno pozitivnu stvar u odnosu na ono što smo mislili. Nama su tamo predstavili u firmi, sad bili smo ovako kao naš ovaj studio, neka tamo kancelarija i... Sad, znate, tamo, ajde, sad ne smete brojanice, ne smete krstove, ne smete, ne znam, ovo, ne smete, ono, to, ne kradi, ne, znači, to normalno da ne smeš nigde. Ali, ne znam, oni su nam predstavili, idemo nekim džipovima tamo, helikopterima, rekao, brate, idemo u boj ili idemo da radimo, brate, znači, daj, manje ne priče, brate, znači. I onda mi krenuli, došli tamo, vidjeli, ono, bre, ljudi pitali, normalni sve, znači, ništa, nemaš nikakav problem, znači, čak što više hoće, svako ti pomogne, kad vidiš si strana, znači, nešto ne znaš, uputite, idi tamo, idi vamo, probaju, znači, bukvalno, znači, ljudi normalni sve. Spomenuo si da kad si ti prema njima ljubazan, da su oni skoro duplo ljubazniji prema tebi, jel si imao takve neke situacije? Pa jeste, imao sam jedno iskustvo koje je bilo dosta prijatno, recimo, u marketu sam imao jedan susret s nekim Saudijicem sad. Tamo se dosta, tamo tačno vidiš ko je Saudijac, a ko je sa strane, ali tamo 80%, ono da kažem, radnika su tu, znači to je njima kao Švajcarska u Evropi, znači kao što Balkanci idu tamo, znači mi... Znači dosta ima stranih radnika. Tako je, znači to su neki Indijci, to su, znači Indija, Pakistan i tu neke okolne zemlje, znači dolaze puno njih. I sad nebitno, ja sam primetio da u marketu iza mene stoji Saudijac baš. I ja imao neku punu korpu, bio sam sam. Volao sam tako sam da idem istražujem nešto, ne, da mi neko tu smeta. I sad je onako puna korpa, sad nešto se osvrćem oko ono, kada sad im da li uznem tu još neke žvake, nešto bez veze. Okrenuo se, on stoji iza mene i ima samo tipa flašu vode, nešto tako ima sa sobom. I sad ono kao i svi ovde, znači to je nama neka osnovna kultura, rekao, aj, ti prođi, znaš, pa ja ću onako, imam punu korpu, dok se ja tu možda još malo nešto razvrnem tamo vamo, ti ćeš već da platiš, znaš. I on sad prvo malo onako čudno, zbunjeno, pa kao, znaš, okej, znaš, i prošao je on, platio, i sad kako je platio, prošao je tamo, imaš, sad, on je stavljao tamo tu neku kesu i on je sad čekao, vjerojatno, već znao, znaš, ono, on je mi izgleda bilo oduševljen tim gestom, znaš. I ja sam krenuo, znaš, on kreće onaj sad da kuca meni robu, i ja vidim da ovaj čovjek još tu stoji, ovaj Saudijac. Ja već primećujem da tu nešto nije, znaš, ono, prirodno. Znaš, treba je već da ode, razumeš. I on sad nešto na onom arapskom njihovom kaže ovom tamo na kasi, onda se ono kreće prema meni i na engleskom kaže, ovaj gospodin, kaže, hoće plati vaš račun. Ja sad zbunjeno ako naš. Pazi, sad nije ti ni sve jedno, već kad uđeš u diskusiju sa njima... A ti si napunio baš onak. Ma da, ima možda za 25-30 eura, znači to uzmeš tamo da imaš 3-4-5 dana, da ne ideš svaki dan tamo, te ne prži ono sunce. I sad on kaže, hoće da plati vaš račun. Ja rekao, izvini, kao nema potrebe, znaš, kao imam ja svoj novac, znači sve je okej, znaš, kao hvala, thank you, vratno. I on opet nešto oklima ovaj glavom i rapid kaže, znaš, insistira. Kaže, insist, znaš. Ja rekao, brate, sad, rekao, aj kad već insist, znači, ne znaš kako se ponaša, znaš. Ako odbiješ da ne bude 39 udaraca biće. Da, bojim se da ga ne uvredim, znaš, sad rekao, brate, aj sad, nema veze, neka plati, rekao, okej, znaš, on tamo plati, razumeš sad. I sad ja krenem, on me čovjek čekao ispred i kaže, jel ti treba, kaže, prevoz možda? Ma rekao, ja rekao, brate, hoće ovaj da me sad vozio da mi uzme bubreg negde, znači ne zna šta je, brate. Rekao, neka, hvala, brate, ja sam tu blizu, malo ću, kada naš walk away, naš malo ću ja da se šetam, da ovo ono, I to je neko iskustvo, znači on je, znači ume i oni kad vide da si ti okej i oni su, mislim, nema potrebe da ti ne budeš okej. Znači samo se ponašaš pristojno, fino, kulturno, kao što smo, što kažem, ili mi fini, pristojni ljudi. Spomenuo si da je Viber zabranjen. Je li ima neke stvari koje su, eto tako, na primjer, isključivo zabranjene, a nama su prirodne? Ili nešto što je dozvoljeno, a kod nas možda ne bi to bilo, ili tako nešto? Pa sad ne znam šta je prirodno, ali mislim šta je za koga prirodno. Da kažemo za našu liberalnu zemlju. Ne, u našoj liberalnoj, u njihovoj zemlji, koja je isto liberalna, znači konzervativna, ali imaju svoje zakone. Nemaš kladionice, znači... Nemaš kladionice, nemaš erotika, znači to strogo, znači nemaš ništa. Ne postoje reklame kao kod nas sa ženama. Nema, tamo ti je reklama, znači bukvalno meni ljudi to i dan danas, znači hoće veruju, neće veruju. Ja sam bio tamo u nekom marketu i mi smo videli da na onom imaš prodaju su oni bazeni za, kao naš oni dvorišni onako, i on je sad u kutiji i na kutiji nacrtan bazen kako treba da izgleda kad ga ti tamo namontiraš. I ono porodica neka, znaš, ima čovek, žena, tu su sin, čerka, znaš, klasika, ono, marketinška. I žena ima onaj gornji deo, znaš, kupaće kostima, sve, ono, grudi se do pola vide, klasika, kao ti kad odeš na more ili na bazen ovde, nemam pojma. I to je prešvaljeno flamasterom, crnim markerom. Znači, to se ne vidi uopšte. Znači, svaka kutija mi traži, neko dalje moguće svuda, znači, svuda. Svaka kutija, znači, njene grudi su... Proizvođač je tako stavio normalno, oni su precrtani ručno. Znači, nema što, ti ne možeš tamo da pustiš YouTube i da gledaš, da kažem sad, golotinju neku, erotiku, to nema, znači. YouTube ne postoji ili postoji? Postoji YouTube, ali ti imaš, oni imaju neke filtere, razumeš? Sad imaju neke tamo njihove ljude, IT-evce, koji ti sad izbaciš nešto, hoćeš da pustiš nešto na YouTube, i on tamo, opa, batom ima šta je, ba, kroz filter, može, ne može, znači, odmah te, znači... Nisi mogu da gledaš, na primjer, neki naš kanal da vidiš. Možeš da gledaš nešto što je u određenim granicama njihovim, znači, ti ne možeš da gledaš ti šta hoćeš. Pa ne znam, sad gledaš, ne znam, imaš na Pinku, lupam. Ne, ma te, njih bi... Ovoditeljke. Ma daj, ma njih bi spalile na lomači, samo šta je te, brate, znači, kakvi, brate, što bi... Znači, Pink ne može u Saudijskoj Arabiji. Po njihovom, znači, nema tamo, bukvalno nema. A što je, na primjer... Alkohola nema, za alkohol, znači, dobijaš, znači, sličan je zakon kao onaj, taj Dušanov zakon, isti, znači, malte ne isti, ti se napiješ, on te nahvata, prvo te šiba bičem, pa te onda zatvori 2 dana, 3 da se trezniš, pa onda kad se otrezniš, onda te opet šiba bićem da, znaš, da se sećaš. Da utvrdiš grade. Da, znači, pošto si možda bio pijan, pa se ne sećaš ko te šiba, i sad te šiba da se setiš što ste šibali. Znači, bukvalno je tako. Znači, ima tamo nekih situacija koje smo mi slušali, posle ja mislim, ma daj, nemoguće se to radi ljudima. Znači, da, imaš na... Ili čak i ako to postoji, to je u nekom ko zna kojim nekim mišijim kanalima... Da, postoji, znači, postoji tamo, ima i tamo svega. Samo nije u javnom domenu. Tako je, tamo njima kriminal prave ti stranci. Jer tamo ti možeš da uđeš u Saudijsku Arabiju ako si musliman, znači, kao dobiješ tu neku vizu, sad kako se to zove, kad idu na hodočašću u Meku. Da, verska kao viza. Da, verska neka viza i ti dobiješ tipa mesec dana i možda ideš u Meku. E onda se tu njima javlja problem, ali mnogo njih ostane u Saudijskoj Arabiji. Znam, nama su pretresali autobuse, znači zaustavite policija i samo prođe kroz autobus i on vidi da ste svi beli i ne traži nekad ni pasoš. Znači on samo traži migrante jer oni njima prave te kriminalne radnje. Znači imaš tamo na YouTube-u možda pustiš Saudi Arabija punishment, znači kažnjavanje u Saudijskoj Arabiji, znači za određena krivična dela. Znači, za najteža krivična dela, najstrože kazne. Znači, to je od sečenja glave, bešenje, znači... Kamenovanje. Da, smrtne kazne. Ja sam gledao na tom kanalu Saudi Arabia Punishment kako neka žena bije nekom motkom tipa koji je dalje pokušao da je siluje ćerku ili jeste, ne znam. Znači, on prvo ide kod nje na sud. Znači, prvo ga ono u nekom kao kavezu, to je tipa 2 sa 2, 3 sa 3, i on nema gde, niti sme da se brani. Znači, ona ga bije ono motkom, ono onako se, i bije ga, i bije, e, onda posle ide na onaj. Jesi ti vidio tamo to nekad ovako? Nisam imao prilike da vidim, ništa, znači, nešto se tako desilo konkretno, znači, nešto u našoj. A kakav je odnos u odnosu prema njihovim ženama, da kažemo? Jel njihove žene tamo rade negde u marketima, smeš ti se pozdravljaš njihovim... Ti tamo ženu ne smeš da gledaš, bukvalno. U oči, bilo gde. Mama mogu da se sretnu ili da ono u prolazu prođu slučajno, vidiš, ali ne smeš. Ja se sećam da sam ja Ne smeš da se zagledaš i to. Ne smeš da se zagledaš. Čuo sam isto priču da je tip neki koji je bio iz valjda Danska, nemam pojma. Znači, to su sve neke priče koje sam ja čuo tamo od tih nekih koji su već bili tamo ili su Saudici ili taj menadžer hotela nam isto dosta toga pričao. Da je neka žena na kojoj je počeo dalje prišao nekoj ženi, neki tip, nemam pojma. Neki stranac. Da. I onda je ona počela da vrišti, da ne znam šta, znači to je za njih nevjerovatno nepojmljivo, da nju muškarac nešto pita uopšte. Je tamo, i onda dobio, nemam pojma, 7 godina robije nešto, tako ko zna šta je bilo s njim. Ali tamo generalno po njihovom zakonu ti ne smeš da imaš kontakt sa ženom, znači žena može da bude u prisustvu muškaraca na javnom mestu samo ako ste u nekom srodstvu. Znači, kad ideš u hotel sa ženom, ti moraš da imaš papir da ste vi venčani. Ili da ti je sestra, da ti je majka. Znači, moraš da imaš dokaz da ste vi u nekom srodstvu. Da li ti je žena, da li ti je neki član uske familije. Znači, čak sam čuo da su tamo žene isto zaštićene nešto od muškaraca, nemam pojma kako. To su neki zakoni baš strogi. Onda imaš butike koji su, piše family only. Znači, može samo porodica da uđe. Ima butika gde je žene. Rade i tamo žene. Znači, ja sam konkretno vidio da rade u tim ženskim odjeljcima. Znači, tu samo žena može da uđe ili postoji gde može family only. Znači, samo porodica. Znam da kad sam ja kupovao, to je bilo interesantno baš za majku neki poklon, kupio neku tamo pletenu od kože kao torbu, nešto za uspomenu. Ja gledao, radi žena u butiku. Ali ja ne znam kako, meni se ta torba sviđa i dosta je autentična. Sad ne znaš kako da kupiš. Ne znam kako. I ja ništa, rekao, daj, ja zovem onog iz obezbeđenja nekog tipa, rekao, izvini, mogu ja neko da kupim ovu torbu? Ma, kaže, sad ću ja s tom, kaže, uđi slobodno. I sad uz njegovu pratnju ja sam uspeo. U stvari to ne smeš, znači, ne igraš se, brate, vatrom, znači, gde smem ja sam, znači. Pitaš tamo opet, znaš, može, ima dosta toga što možeš, ali ti ne smeš, znaš. I onda kad malo tako pitaš, malo se uputiš, vidiš da dosta toga je u stvari... Znaš, oni su tolerantni prema nama, mislim generalno prema strancima. Jer on zna da ti nisi njegove vere, tamo imaš versku policiju isto. To ne znam da ljudi znaju, znači zove se Mutala. Znači to je verska policija koja je zastupljena najviše u Rijadu. I oni idu i kontrolišu, znači, idu i gledaju, tipa dođu u hotel kod tebe, ti si sad tamo neki recepcionar i on kaže da im ko ti spava u hotelu. Ti kažeš spava taj i taj, aha, da vidimo spavaju taj i taj, hajde vidimo šta je, znači... Zašto njih muškarac i žena? Ne dao ti Bog, znači, to su kazne stravične. I oni mogu da dođu kad god, da kažemo ta verska policija. On ide ulicom i on može tebe da maltretira, mislim, neće on da te maltretira bez razloga, ali možda te vidi u kratkim pantalonama i da te novčano kazni, da ako se nešto buniš možda dobiješ bukvalno šibanje, bit ćem ti tamo kao dobar dan. Znači, kao dobar dan. Da li u tom svojstvu ti opet s jedne strane možda si eto malo uplašen kao neki čovjek turista koji nikad nisi bio, ali da s druge strane opet si siguran? Ja sam čuo da na primjer oni ne zaključavaju, ne znam, automobile ili nešto, jer kad bi ti ukrao auto mislim da bi tek prošao loše. Pa ne, tamo bukvalno niko ne pomišlja na krađu. Znači tamo možda spustiš šta hoćeš, gde hoćeš, znači dešavalo se nekim kolegama, zaboravi torbicu, sedne, ima tu, je bila jedna klupa, imam tu interesantan jedan primjer isto. Znači puno informacija, ne mogu ja sad da se setim to, znači viš da mi samo lete misli, jer mnogo je toga bilo možda nekom interesantnom, sad ja pričam ono što mislim. A ne, ljude baš zanima iskustvo, zato što nema ih puno tako. I bila je tu jedna klupa gde smo svi voli, znaš, uđeš u market, onda neka te uhvati molitva, jer kad je molitva, bukvalno se sve zatvori, znači, uđeš... Iako si u marketu... U marketu si, ne možeš da izađeš, znači, kasiri idu da se mole, radnici idu da se mole, on rasprosti ili ne rasprosti, ono kako se zove, ono kao... I ti stojiš tu, čekaš. I moraš ti da stojiš, ali tu se ti nešto krećeš, gledaš neku robu, ideš polako. Znači, što tiše. Kao popis prema Bogu. Da, znači, on se tu moli, molitva ide naglas, znači, ide molitva svuda. Čuje se u marketu, čuje se u shopping molovima, čuje se svuda, znači, bukvalno na autoputu čuješ, znači, samo kad si baš negde u pustinji, ono. I bilo je interesantno ta klupa, tu smo mi zaboravljali sve i svašta, svako se vrati iz hotela našo je to tu, znači, neće niko to, bukvalno je tako, znači, nema šta, onda se saginje da vidi šta je, znači, ne padamo na pamet, šta ima ja, šta me briga bre čije, znači, nečije jeste i to je to. I jednom sam ja popio takvu, znači, to je bilo meni baš, to ću pamtim dok sam živ, znači, ja sam, pa bilo je to neko vreme onog njihovog Ramazana, to je sad, ne znam, tamo i jun, tako nešto, ne znam, ja. I za vreme Ramazana, znači, muslimani ne piju i ne jedu od sumraka do svitanja. Od svitanja do sumraka. Znači, od ujutro... Tek kad zađe sunce. Od te prve molitve, dok ne, dalje sad tako zna, znači, ispravit će me neko ako sam nešto pogrešio. Znači, znam da ujutro kad krene to, znači, kad svane, do mraka, znači, ili do zalaska, oni ne, znači, pravi oni njihov. Kao što naši pravoslavci postimo strogo, znači, ono, na vodi i to. Da, da, tako je, na primjer, i u Novom Pazaru i u Bosni, kad sam ja bio. Ja nisam bio u Pazaru, znači, bio sam na Kosovu nešto malo, ali znam da oni strogo, znači, bio je jedan dečko koji je padao, znači, radi dečko ceo dan, ne znam iz koje zemlje, bio isto musliman, on ide tamo, znaš, koje su to vrućine, prosek je 50 nešto stepeni, znači, 50 nešto, 60, znači, ti si u zatvorenom, ali, mislim, možda misliš kako je to. I on, dečko, ide, on svešćuje se, ma neće da pije vodu, neće da jede, neće ništa. I sad ja, bate, baja, pametan, mislim, meni je otišlo od pameti. Znači, ti si tamo, znači, prvo te ona vrućina ispijete malo, ti nemaš dovoljno kiselnika, znači, mozak ti ne radi baš najbolje kad si ti na toj, mislim, vlaga je velika. I sad ja kupio neke namirnice, isto bio sam sam, i pošao i ta klupa nam je bila kao neki ritual, znaš, tu sedneš, popiješ, znači, nešto, znači, kupiš tu hladno i onda popiješ, znači, vodu, sok, šta već, znači, tamo alkohola nema, strogo je zabranjeno, znači, ne možeš da se, mislim, čuo si što sam rekao, šta možda se desi ako se napiješ, i ja seo tu i sad, ono, iz navike, razumiješ, ja zaboravio načisto da je Ramazan. A upozorili su nas, znaš, to jeste, stvarno su nas upozorili da u to vreme tih mesec dana ne smeš na ulici da piješ, da jedeš. I slušaj sad ovo. Ti si to zaboravio inače? Ma da, ode ti od pameti inače, ti se već opustio, znaš, ono, gledaš, znači, našao si neki tu, znači, kako će da se ponašaš i svakog dana radiš maltene isto. I ja seo ispred onog marketa, pijem ja, ne znam šta je bilo dalje, voda, sok, tu one stvari oko meni, sad ja nešto dalo oko telefona, da vam ne znam, i u jednom trenutku ispred mene stoji, znači, čovek u belom, znači, ono, Saudijac, znači, pravi, ono, brada, sve, neki stari, znači, ima ga, znači, 56 godina, a možda i više. I on meni onako, dobroveče, ja dobroveče, znaš, vidiš kad ti se on prvi obrati, znači, već, znaš, ili je problem, ili, znači, nešto nije u redu, znaš, neće on tek tako da ti se, znaš, obrati. Da. I ja rekao, dobro večer, kaže, do you speak English? Ja rekao, kojem pričam, znaš. Kaže, odakle si? Ja kažem, Srbija. I sad njega nije to ni interesovalo toliko, nego čisto da on krene u priču samo da bi mi naglasio šta hoće da kaže. Ja rekao, i Srbije. Kaže, ali tvoja zemlja, kaže, liberalna. Baš tim rečima, znači, prosto, ono, kratko. Znači, samo me seče, ono, pitanje. Ja gledam, rekao, jeste. Sad ja već slutim da to ide negde naš... U pogrešnu pravcu. U nešto dublje, nije on mene tu što mu se ja nešto sviđam ili hoće da je radoznao, razume? Dobro. I on kaže, bukvalno ovim rečima, kaže... Can I, kaže, fuck somebody on the street in your country? Ja, znači, već ono sam se smrzao, znači. Da li mogu da imam seks s nekim na ulici? S nekim na ulici, znači, da li u tvojoj zemlji mogu ja da se, znači, na ulici... Da opštim. Tako je. Ja sad već onako 2 sekunde, 3 čutim i rekao, pa nije baš toliko liberalna, znaš. I on kaže, kaže, vidiš, tako, kaže, isto ti u mojoj zemlji, a to je ono strogi glas, znaš, ono, znači, pravi ukor onaj. Kaže, isto tako ti, kaže, u mojoj zemlji ne smeš, kaže, da piješ i da jedeš na ulici za vreme i time, kaže, provociraš ostale, kaže, muslimane za vreme Ramazana. Znači, ja nisam znao šta me snašlo. Samo sam rekao, ja se molim vas, izvinjavam, skroz mi je otišlo pameti, znači, oprostite, molim vas. On mi je samo to rekao, krenuo se otišao, znači, ja isto bacam onu vodu, ne znam šta sam pio. Da ne poginem zbog vode. Beži, znači, vrate, bilo je, znači, svega... Dobro, ali ima neki dijalogih, ja sam isto za vreme Ramazana bio baš u Novom Pazaru i nekako ti je neprijatno sad ti, ako oni su oko tebe, pokušaju da te ugoste i to ti sad kao ideš, piješ i potpuno ti je svejedno. Iako isto u Novom Pazaru nisu ljudi tamo nešto bili u fazonu kao ej, nemoj uopšte da popiješ gutlja, ipak mi postimo, mi moramo, ali ti kako hoćeš. Ali prosto sam osjećaj krivice, nekako savest ti radi glupote, jel'na? Da, jes. U duše normalno, ti si bio sam, pa nisi u tom trenutku razmišljao, ali ja znam kad smo mi bili jednom, isto nam je bilo malo glupo, kao, znaš, kao, zašto, i onda smo joj kao, ajde, gledali da ih ispoštujemo i mi, ili ako baš moram da popim nešto, popim tamo da me niko ne vidi. Da, da, razumijem te, ali tamo je strogo, znači, sad pazi, na poslu, nama su dozvolili, ipak radiš, znaš, opet nemaš, on te tera sad, ima tu muslimana, ali oni, šta će sad, ti si došao da radiš, nemaš, on da tera da radiš i da ne piješ vodu, znači, to je nemoguće. Znači, tu su okej. Mislim, njemu svaka čast, znači, tu su okej. Imalo je, recimo, tamo, kažem ti, što ja volao tako da istražujem i sad, pazi ti ko je to gostoljubivo, znači, mi smo imali neku tamo drugstore, pored to, mi smo radili neku fabriku lekova tamo, nemam pojma. I sad u okviru te fabrike lekova mi nismo znali da tu u stvari sve ima, razumijem, znači zemlja uređena, brate. I mi išli, znači, da kupimo sok, vodu, znaš, sad ode sutra jedan, preksutra drugi, i to je bilo neki, opet 200-300 metra, nije malo, ti ideš na 60 stepeni. Prvo ne možeš se dogovorimo ko će prvi da ide, znači, ko sam. Niko neće da ide. Aj ti, ja sam išao juče, ja sam išao prekjuče, znači, i sad ja siđem dole i sad oni imaju, u stvari nisam tek da dođemo do toga šta imaju. Ja siđem i vidim, znaš, oni, ima tu nešto kao neki napolju, tu je bila neka hladovina i tu je smoking area i tu kao oni piju kafu, čajeve, znaš. Ja siđem i sad vidim, svi piju neke sokove, svi piju neke čajeve, nešto. Ma rekao, brate, odakle ovima se, znači, mora da ima to tu negde, razumeš, nemoguće da su svi išli u neki market, razumeš. Ja pitam nekog saudica, rekao, izvini prijatelju, te pitam, vi verovatno imate ovde neki, znaš, onaj automa da ja ubacim neku kintu, mi izađe voda, sok, kafa, čaj, šta hoću, razumeš? Ma kaže, ima, kaže, bre, koje pare, kaže, aj sa mnom, brate. Čovjek mene odvede u njihovu kantinu, brate. Znači, oni tamo imaju sve. Imaju za molitvu, one, naš, prostirke, svi se tu izuvaju, znači, sve čisto, imaju čisto, znači, sve je uređeno. Kaže, evo ti, brate, ovde ti je topla voda prokuvana, znači, imaš ono, pustiš iz manjerke, one, evo ti ga, kaže, čaj, evo ti. Znači sve, ne znam koliko vrsta kafe, koliko vrsta čajeva, med, šećer, mleko, one krem, kafe, znači šta hoćeš. Brate, ja to uzmem za mene. Sve besplatno? Sve, znači, besplatno. Ja uzmem, sad ću iznenadim ja ove moje, brate. Tu me čekaju 4-5 kolege ispred. Ja uzmem onaj jajncer i izađem, kajem, evo, brate, kajem, kafa, čaj, šta ćete, znaš. Oni, uj, brate, gde si našo? Au, kad sam ja njima rekao, brate, da je to džabe. Kad su se oni navadili svaki dan, znači, kad god siđeš dole po čaj, po nešto, znači, to je, znači... Niko nije imao problem da ide. 15 Srbina, znači, samo po 6 puta dnevno, samo idu, neko, de im, rea, ti sve ono iz najbolje namere, ma kakvi to, kad su oni, pa kad su provalili da, slušaj sad ovo, meni da se neka, tamo imaš one sokove, neke katastrofa, kad ti se pije sok, bolje da ga ne piješ. Znači, to su neki slatki, znači, voćni sokovi, su toliko ušećereni, na to ne može se pije, kao da pije šećer. I onda svi pili tamo Pepsi i Coca-Cola, im isto katastrofa, nešto puno šećera, nemam pojma, i svi ovi Pepsi tamo piju. I ja pio malo Pepsi i meni zagnoje tu, znaš, nešto mi oko neka krajnika, nemam pojma šta je bilo. I sad ne znam kako kod lekara, znaš, mi imamo neko tamo osiguranje, pitaj Boga koje je to osiguranje naše, znaš, šta pokriva, možda pokriva Andol i Febricet, znaš. I ja rekao, ma čekaj, brate, radimo u fabrici lekova, znači, fabrika lekova, znači, daj da pitam, mora da ima neki lek, nešto, antibiotik mi treba, rekao mi ono je u apoteci, moraš antibiotika, ali kaže, ja ne smem ti dam, znači, moraš da imaš neki recept. Dobro. I ja pitao tamo isto neki saudijac, ma kaže, aj sa mnom, znači, brate, samo ih pitaš, sve može, brate, znači, ti normalan i on je 100 puta više normalan od tebe. I on mene odvede, uvati me za ruku, dole, brate, ladna apoteka za njihovu kao prvu pomoć, ta za te ljude koji rade u krugu te, znači, industrije lekova. Brate, ja ušao unutra, doktor, brate. Znači, ja vam kaže, tu vam je doktor, ja otišao, on mi, znači, samo izvolite, šta vam je, rekao, tu nešto kao mi zagnulo, on pogleda, aha, evo vam kaže antibiotik, kaže, pite, ne znam to, znaš, sve ti doktor napiše lekovi. U sred fabrike, gde radite? Da, i on mene, ja isto to rekao ovima, brate. Još ja, najgore što sam ja jedini, znači, znao engleski. A isto sve besplatno. Ma da, prva pomoć, kao kad, ne dao Boga, grebeš se, imaš kuće, ono, u kolima, imaš, e, tako ti on da, ono, tipa kad te boli glava, nešto se negde da te previje, ne daj Bože se neko poseče, tako, i ima neke tu vrste antibiotika. I ovi, brate, kad su to provalili isto, kad sam ja rekao, znači, to je bilo, ej, brate, nešto mi upalo oko, može malo, brate, da me vodiš dole, da mi oni to malo izdaju, da mi daju neke kapi. Onda ovom zuju uvek, znači, brate, samo smišljaju nešto se, znaš, malo da se izvuču s posla i malo da dobiju nešto džabe, razumeš? Da, tako da... Dobro, mi volimo to malo, tako da... Da, kad je Muftakis, ono, daj lekove, brate, samo da je džabe, znači... A kaži nam, kako su plate tamo? Kako su ljudi plaćeni tamo? Ej, ne znam, gledaj, generalno mi smo bili plaćeni kao što su sad plaćeni u Nemačkoj, recimo. To je neki ta... Dobro, to je okej. Ali mislim, naši u Nemačkoj, znači, sad... kao ta neka sad plata koju naši gastarbajteri imaju u Nemačkoj, tako smo mi bili plaćeni tamo, ali recimo ja sam pričao sa čovekom koji je sa Filipina i on je tu nešto radio sa nama i tako uđem u neku priču, mene interesovalo naš, da vidim kako je tamo, šta je tamo i mi pričali o plati. I on kaže, ma kaže, ubre, vaše plate su velike. Kažem, šta velike, brate, prešli smo 5000 km, znači to se nekad išlo za ozbiljne pare, razumeš, znači. I kaže, pa znaš ti, kaže, koliko je moja plata? Pa rekao, ne znam, verovatno, slično kao i moja. Kaže, ja, brate, kaže, ovde radim za $600. Znači, za $600. Rekao, čekaj, nema me zezaš, brate, radiš za $600. Znači, došli ti sa Filipina u Saudijsku Arabiju, radiš za $600. Kaže, da, kaže, ali ja sa $600. Tamo je... Živim godinu dana, kaže tamo. Znači, godinu dana živim i to, živim, brate, ono, bekrijski, razumeš, znači, imam za sve. Ja dođem ovde, oni su većina tamo sa nekim tim planovima. Znači, on dođe u Saudijsku Arabiju iz neke tamo još mnogo siromašne zemlje, on tu bude godinu, dve, koliko treba već da sebi neki cilj i tu, brate, šljaka uzne neku kintu, onda tamo posle otvorine bude svoj gazda. Čak je bio jedan dečko koji je bio tamo da bi zaradio novac kako bi mogao da se ženi. Znači, u njihovom svetu ti ne možeš se ženiš kad ti hoćeš i kako ti hoćeš. Znači, to kod nas odeš u grad, pa ne znam, tamo mi se volimo, razumeš. Znači, recimo, taj dečko bio, morao je da zaradi nekih, ne znam koliko sad slagaću te, znači $10-15 hiljada da bi on kupio neki određeni nakid, znači koji je unapred dogovoren, da on time nešto tamo dokaže. Da pokaže da je domaćin. Tako je. Recimo, njihovi oni, to sam isto čuo tamo, beduini, to su oni njihovi, znači, seljaci, kao naši seljaci sad tako. Nomadi, da ih tako sad grubo uporedim sad. Oni, recimo, se žene, u stvari, hoću ti kažem prvo kako se oni udvaraju jedni drugim, znači tamo nema, tamo je zabranjeno sve, znači nemaš ti kafića, nemaš ti kafana, nema ništa, imaš ti kafić ko možda sedneš da piješ čaj, kafu, čitaš nešto, ne znam ja. I kažu da oni su na svadbama, znači kad su svadbe, onda ako se recimo ti sviđaš nekoj devojci, ona, isto je ona obučena s onom abajom, kako se zove već, ono sve ima. Burka i sve. Da, da. I ona kaže, ti se pribila, ona se veseli, to ima neki svoj ples, igru neku, ali ona igra sama ili s drugi, onda ti se ona, kaže, približi, znaš, ona kao bude tu pored mene, pored tebe i daje ti neke signale. E sad ti ako hoćeš da se s njom upoznaš, da se, znaš, ono, imaš namjeru da se ženiš, ti moraš da ideš da, znači, prvo ideš kod njenih roditelja, kod njenog oca. Znači, otac se pita za sve i ideš kod njenog oca, onda, ako ti on da blagoslov, kažu da ti trebaš, kao što smo mi nekad ono naši preci gađali jabuku puškom i to, znaš, da vidimo da li si ti vitez ili nisi, da vidimo da li možeš se ženiš ti, brate. Da li si kao sposoban. Kao, znaš, ovo nisu, znaš, da li si bio u vojsku, da li si muško, brate. I ti moraš, znači, kad odeš kod toga, kao njen otac pristane, ti moraš da se na onoj nekoj, dalje to na Kamili ili na Devi, ona njihova života, da se trkaš od njegove kuće do tvoje kuće. I ako on tebe pobedi, ne možeš dobiti ženu. Znači, moraš ti njega da nadmašiš, da bi mogo njegovu čerku da uzmeš. Onda moraš isto, ne znam, sam da sazidaš kuću, ali nije to kuća kao ne da zidaš, nego od trsaka onih, ne znam, ja, to su njihovi ti neki beduini. Pustinjske te da napraviš. Da. Znači, da se vidi da si ti sposoban, razumeš. To je njihov, da kažem, test za tebe. Da, da. I onda kažu da... Plus moraš miraz neki da doneseš u kuću. Pa, verovatno, sad ne znam kako to tamo baš ide. Pa to, u smislu nakita to koji kupuješ, ajde da kažem. Da, nešto, isto imaju tako neke običaje i sad ne znam šta bi još kod toga mogu ti dodati. Dobro, to je slično, ali kod njih nema, znači, ovo smo još i nema Vibera, nema znači nikakvog dopisivanja. Da, Viber recimo nije dozvoljen zato što u Saudijskoj Arabiji ne možeš da koristiš ništa što oni ne mogu da kontrolišu. Znači, prosto tako rečeno. Znači, ti ne možeš da dođeš, ja znam da su ove moje kolege pokušali, pošto smo mi u tom objektu imali, ne znam, 8-9 spratova i onda ti budeš na 8, ja na 4, nemaš signala, ne možeš se nađemo da se tu ne deremo kao magarci. I oni probali walkie-talkie. Znaš, kao, ok, super ideja, ali tamo na granici ne može. jer to je sredstvo komunikativno koje oni ne mogu da kontrolišu. Znači, ti tamo kad dođeš na aerodrom, oni ti prvog dana uzmu ti snimak one, znači, skener zenice. Znači, oko staviš ovako, znači, pored svih onih otisaka, staviš oko i on ti skenira, znači, pošto možda je to verovatno zato što oni imaju pravo da se prekriju kad su one peščane oluje. Da, to im je kao identifikacija. Da, i onda možda te identifikuje preko toga. I ovaj Viber, generalno, mi smo ga koristili na foru, znači, ono, snalažljivost, šta ćeš, brate. To sam slučajno isto tamo saznao, prvo, neće Viber, ma nema šanse, znači. I sad mi se oprostili od Vibera i sad jedan tu Libanac što je bio, ja stojim pored njega, on mi bio tamo neki šef, nemam pojma, ne znam, ja ispred te neke firme njihove, ja vidim, on priča s nekim, spušta slušalicu, ja vidim da je Viber na ekranu, znaš, vidim po aplikacijama. Jer ako, izvini, Viber koristiš, kaže da. Pa i svi šta su sad ovim setili. Znači, imaš ovo ti je da ti se evo sad, kaže, može se koristiti. Kako može, brate, nama neće. Kaže, slušaj, kaže, i sad slušaj ti ovo. Znači, imaš Viber, imaš Saudijsku Arabiju. I tu ima neki filter. Znači, imaš Viber, Saudijska Arabija. Između imaš filter ovako. I sad ide signal ovako, udara u filter i vraća. E, ti instaliraš neku aplikaciju koja se zove tamo neki štit, nemam pojma, i ti kad aktiviraš tu aplikaciju, ona se pojavi tu negde i onda Viber ide preko te, zaobilazi filter. Kao VPN, kao virtualna, privatna mreža. I ti možeš da, znači, svega. Ti se u stvari kao nakačeš da si u drugoj zemlji, onda signal ide preko te zemlje. Da, i to možeš da koristiš, ne znam, 20 minuta, pola sata, znači, i oni su to, znači, to tebe muka natera, dovitljivi su ljudi, znači, sad, snađi se, brat, živi, brate, znači, šta ćeš. Da. I, znači, tako da... A kaži nam generalno kako oni provode slobodno vreme, kako si ti generalno i tvoje kolege provodili slobodno vreme, pošto pretpostavljam da to je pustinja, ne? Toplo je, kažeš, kao u Rerni. Da, pa tamo je sve klimatizovano, znači tamo na ulici maltene nema nikog dok malo ovako ne zađe sunce, dok oni izlaze obično uveče, znači danju nema nikog, svi uglavnom verovatno rade, šta znam. I oni su noću napolju, znači odeš negde pored mora, odeš nuš neki, njima je shopping glavna zabava, znači shopping im je to ime, odeš, znači, tamo neki shopping, nešto kupuješ, trošiš pare, neke gluposti tamo i to je to. Imali smo neke varijante, igrali smo futbal, znači... Ali to je sve o nekim balonima? Imaju i one, znači, veštačke trave, tako da možda nađeš neki ventil u tom smislu, ali treba malo vremena. Išli smo čak na more. Znači, kad smo došli tamo, sad otvoriš ono, kucaš, znači, GPS, desi, ja vidim more, brate, znači, pola sata kolima. Dakle, idemo na more, brate. De, kako da i naši ljudi se malo zanimaju. Daj, brate, idemo na more, brate, znači, sad de ćemo, šta ćemo, kako ćemo. Ja vidio rent-a-car agenciju. I uđem ja u rent-a-car agenciju. Znači, rent-a-car ti tamo košta 15 evra. Tad je bilo. 24 časa dobiješ kola i to dobiješ... Za 15 evra? Za 15 evra je tad bilo, znači, 2013. Plus koliko im je gorivo? Sad ću ti kažem, džabe, znači. Bukvalno skoro pa džabe, što kažu. I sad mi uzeli neka Toyota ili ne znam, tamo su sve automobili iz azijske proizvodnje. Znači Toyota, Kia, Hyundai, nemaš. Tamo sam ja za tih godinu dana koliko sam proveo ukupno tamo, vidio možda 4-5 BMW, Mercedes. Znači ono, evropskih automobila. I to su neke kubikaže, tamo ima goriva koliko hoćeš. Znači, ispod 3000 kubika nemaš auto. To su 3, 4, 5000. Znači, voze kao blesavi. Znači, to su nova kola. Skupa sve utegnuta. Da, i mi uzeli, znači, šta je to nas četvorica, petorica, šta po 3, 4 eura? I mi uzeli rent-a-car i idemo na pumpu. On sad nama kaže, imate tu neko gorivo, pa naš. Pa rekao, dobro, vidimo, možda ima, ne znam, trećina, četvrtina rezervara. I odemo na pumpu. I sad ono, kajem full, znači, napuni. I on puni. Ja rekao, koliko košta? Kao da ti kaže ovde, ne znam, 200-300 dinara. Rekao, daj, brate, koliko košta? 300 dinara. Da, i mi izračunamo da je to kad ti prevedeš u dolare, u evre, pošto tamo dolar zvanično kao se najviše koristi, mi prevedemo to 9 dinara, brate. 9 dinara gorivo, znači. Tamo je sramota... 9 dinara litar. Da, 9 dinara, jedno smo mi... Znači... Slušaj, i pored takve situacije, znači... Mi se desi da ostanemo skoro pa bez goriva. Imaš tamo... Kako je to ste uspili? A, brate, diabole, brate, šta? Znači, krenemo, brate, za Bahrein. Dobro. Mi smo imali, tu mi je vaš ponosio koji još dobiš ono kako izgleda ta njihova viza. I sad ta je neka multiviza. Ti dobiješ na 3 meseca, ali na svakih mjesec dana moraš da napustiš zemlju. I Srbija, Kosrbija, Nemci, ti što su radili s nama, Libanci, svi su oni mogli da ne znam, nešto tamo odu u Bahrein, odu pa ne znam, nešto neke, a mi mučenici prvo smo morali da idemo za Srbiju. Znači mjesec dana pa idemo, vraćamo se, putuješ ne znam koliko avionom iz, znači iz tog njihovog Damama ideš u Dubai ili u Istanbul, pa ideš za Beograd, pa se onda sutra vraćaš u Arabiju i onda su i naši našli tu neku kombinaciju da ideš u Bahrein. I sad ti putuješ, 800 km putuješ do Bahreina, pustinja sve znači. Znači, bukvalno nema nigde ništa, peščane dine i tamo misliš, e sad idemo uzbrdo, sad kad se popnemo, sad će dole da bude nešto, naš neki kao vidi gosma, kakvi ono istope. Znači, monotono do zla boga. Imaš ono, piše ti desert access, ulaz u pustinju. Znači, ako skreneš, znaš da ideš. Znači, ako tamo zaglaviš, tu moraš da odeš spreman. Znači, tamo su temperature noću do 0 stepeni. Ako je napolju 40-50. Da, brzo se hladi, brzo se greje. Da, jer pesak ne upija toplotu i onda se to hladi brzo i nema sunca i bude hladno. I mi se vraćali iz tog Bahreina i prelazili smo onaj most isto, ne znam koliko je, 16 km dugačak. Znači, to je stvarno lepo da se vidi. I vraćamo se i sad ovaj kolega vozio, mi svi ono kuntamo umorni i kaže, ej, kaže, brate, znaš šta ima? Rekao, šta ima? Ja sam zaboravio, kaže, da sipam gorivo. A ti imaš pumpu tu, na izlazu iz tog, znači, tipa iz Bahreina, pa imaš tamo za, ne znam, 300 km, znači, putuješ 800 km po pustinji. Mislim, pustinja, ono, ti imaš ti autoput, sve je to, znaš, ono, kulturno, ljudski. Rekao, čekaj, me zezaš, brate, nisi sipao gorivo. Kaže, nisam života mi, kaže. I mi nekako jedva stigli do neke tamo pumpe, ali pumpa je s druge strane autoputa. I sad pazi ovo, ti ne smeš tamo da rasipaš vodu i da se ponašaš tako bahato, razumiješ? I mi pređemo preko onog autoputa, znači dobro nas neko nije ubio tamo kolima, a šta ćeš mora, sipaš gorivo, znači. I pređemo i sad, gde ćemo, šta ćemo, nemamo kante, razumeš, nemamo nikakav kanister, ništa nemamo. Ja rekao, daj kupimo, brate, vodu, ove balone od 15-20 litra, one ne znam koliko su. Pa ćemo da istočimo, pa će da pretoči. Brate, gde da sipamo vodu, razumeš? Znači, sad, gde smeš da ti prospeš vodu tamo, znači... Što to je greh? Pa i voda je, znaš, ono, nema vode, brate, tamo, znaš. Mislim, ne možeš se ponašaš baš. I ja sad rekao, pitam onog tamo saudica, kaj mi, izvini, mogu ja tebe, kaj mi nešto zamolim? Kaže, aj, kaže, rekao, brate, nemamo gorivo, znaš, sad je njemu sve na engleski, nemamo gorivo, ostali smo bez goriva, znači, ne znam kako sad, ne moš da prebacimo auto na drugu stranu, to znaš, imaš ono bankinu. Rekao, može mi da kupimo ovu vodu, pa da mi lepo, brate, tebi tu vodu damo, da ti to prospeš, mislim da prespeš u neke druge sudove, neke daj neke flaše, da mi to ne bacimo, pa da mi ju dobijemo te balone, pa da sipemo gorivo, pa da, brate, znači, on kao može, ajde, mi se tu neko snađemo. Srbi, klasika. A šta ćeš? I onda presipaj onu vodu tamo, pa idi, toči gorivo, pa prenosi, znači, one kante od 20-30 litra preko autoputa, pa sipaj, znači, kažu, snađi se, pa živi, brate. Tako da bilo je tamo dosta interesantno. Ima još nekih tako, možda bi hteo još nešto ti, ne znam, možda neko pitanje imaš, sad ja ne mogu, sad mi je sve toliko pomešano i konfuzno da... Što se tiče žena, to ti je to. Znači, kad vidiš ženu, gledaš dole, znači, nema šta, ja sećam, uđem u... Ili uđu oni, sad imaš slučaj da se voziš liftom, pošto taj hotel ima 5-6 sprata i ti kreneš sa, ne znam, 5. ideš dole, stane lift na 2., 3. Idu, znači, Arapin i Saudijac i ona, i njegova žena. Ti samo kažeš selam, znači, spustiš glavu dole i gledaš nešto tamo, ili uzneš telefon kao pa. Znači, samo ne gledaš, znači. Nema te, taj ti problem ne treba u životu. A da li ste imali neki, možda neki poziv da dodite kod tog nekog gazde ili negde, da ste bili u nekoj kućnoj atmosferi nekog Saudica ili nešto? Pa nismo, to je već, za to trebaš da budeš, to je, kažu tamo kod njih, mnogo velika čast kad te Saudija... Kad te pozovu u kuću. Da, kad te pozove u kuću, to znači da si baš počastvovan. Znači, je sad tamo koji su običaj, već ne znam. Pa nismo mi s njima toliko imali kontakte, znaš. Znači, većinom su to ljudi sa kojima smo mi imali kontakte, su isto ljudi koji su došli tu da rade. Uglavnom ti Indijci, Pakistanci, oni su radili po tim nekim radnjama i onda, kažem ti, kad ti se Saudijac obrati, već viš da nešto tu je ozbiljnije od puke priče, razumeš? Znači... Ali generalno, kod njih samo muškarci mahom rade, da kažemo, ne znam, sad 90%. Žene su, da kažemo, više kod kuće s porodicom. Pa, žene su tamo, mislim, njima je to funkcija tamo. Jeste imali, na primjer, neki odlazak na neki bazen, pa kao sad posebno je za žene, posebno za muškarce? Da, išli smo tamo, to sam eto preskočio kad smo bili na toj plaži, našli mi tamo neku plažu i piše family only isto. Znači, ne smeš da se kupaš nikako. Ne mogu da kažemo single ili ljudi... Nema single, znači imaš single te neke plaže, ali to je negde posmo mi to našli. I kupa se žena sa onom abajom, znači sve u onom, ne skida se uopšte, znači tako se kupa. Tako se i ona, znači tako ti ne možeš da je vidiš uopšte bez toga. Znači ona se u kući kreće, imaš ti tamo u shopping mallovima kao kod nas ove skupe firme, skupe garderobe, sve imaš tamo, sve je to normalno tamo. Znači sve ti možda kupiš, ali ti nju ne možeš da vidiš u tome, znači. Ti možda naš ono kada ona nosi neku štiklu, jer ona se sve dotera lepo, ona se obuče sve lepo, znači tu neku haljinu skupu, šta ti ja znam, nakite, naoče, to su sve zlatni ramovi, znači. Vidiš da ima zlatni ram, ali ona preko toga obuče ono abaju i ti ne vidiš ništa, znači ona se za svog muža obuče lepo, a ti ne možeš da vidiš ništa i znači prvo ne smiješ da gledaš, razumiješ. I tako da ono, zemlja ko zemlja je izuzetno bogata, znači recimo u Rijadu mi smo prolazili samo kroz Rijad kad smo išli za taj Bahrein, u Rijadu ti je arhitektura, znači bukvalno kao da se neko igrao, znači, to ti ja kad idemo kolima nismo, ja gledam, brate šta je ovo, znači ona zgrada ide ovako, pa ova, znači kao da si se igrao na kompjuteru, ne znam nešto, znači bacao neke linije tamo, oni napravili ovi Burj Khalifa tamo u Dubaju, ne znam koliko je metra visoka, ne znam, tačno ovi Arapi, ne znam da li su se isprovocirali, rekli, brate, kilometar. Da, oko ono je oko 860 ili koliko već metar. Znači, napravili zgradu... Znači, ima i više od Burj Khalifa. Da, ovo je sad, pa su ih prekopirali, valjda ne znam da li Kinezi, Japanci, nemam pojma ko. Ali, bukvalno, ljudi imaju pare i on traži ko je najbolji, razumeš? On tebe pozove, ti si najbolji arhitekta. A što se tiče, na primjer, samo da pitam te, što se tiče hrane, šta najviše se tamo jede, šta ste vi najviše jeli, kako nadoknađujete tu vrućinu, mislim, da li možda spremaš, kuvaš, bilo šta kad je toliko toplo i to? Pa gledaj, hrana, mi nismo nešto mogli da se najbolje snađemo, hranili smo se tako, to što smo našli po marketima, znači svinsko normalno nemaš, oni se hrane, uglavnom sam vidio da kupuju one džakove sa pirinčem, znači to im je, znači, kao kod nas krompir i ne znam šta. Znači, jedu te mahunarke, pasulje, ima tamo riža, ima svega i svačega, i meso imaju, znači, jagnjeće, teleće, kamilu smo probali, eto, čisto da kažem, aj, probao sam kamilu, znači, to je nešto kao neko goveđe, kao neka teletina, znaš. Prvo sam pitao onog tamo mestara kako da spremimo, onda mi je on objasnio najbolje da napraviš neki jak sos, znam, beli luk, šta smo već stavili, neke travke i onda to staviš da stoji malo, znači, preko noći. Da se marinira. Da, i onda to kad skuvaš, bude ukusno, znači, ništa, ali generalno hrana ko hrana je kao kod nas po marketima, nemaš to, imaš ti pijace, mislim, u marketu, nemaš ono, mislim, ima vjerojatno i tih zelenih pijaca, ali nismo... Voća. Voće je, ne znam, jeli smo uglavnom banane, znači to neko južno voće. Urme. Urme koliko hoćeš, ima recept za urme, to mogu da podelim s ljudima, ne znam koliko je tačno, znači za urme ima recept za urme i mleko, to je kao afrodizijak za muškarce, kao baš. Sad kao jedu... Pa da, to nam priča neki ta, uzmeš kao, zašto oni kao toliko je, oni kao jedu urme i onda popiju čašu dve toplog mleka i onda možda traje, nemam pojma, kao da si popio, ne znam, one viagre i to sad, koliko je tačno, nemam pojma. Ali hrana, mi smo se hranili, posle sam ja donao šerpu, znači, rekao Kevi, daj neku šerpu tamo, što hoće baciš? Što pa, rekao da je nosim Arabiju, da je ne vratim, da ne žališ za šerpom, razumeš. I ponovo ja šerpu, jedan stari kolega sa mnom, prva tura što smo bili u sobi, i mi kupimo kupus, kupimo meso, kupimo pasulj, skuvamo i onda imamo to, znaš, koliko toliko nešto domaće, uglavnom možda jedeš, nemaš ti tu šta sebi toliko sam da spremiš, znači nemaš ti neki izbor. Imaš one isto brze hrane, sećam se ovi naši, dođemo na aerodrom, ti si došao, brate, u Dohu, recimo išli preko Dohe, da ima se kupe hamburgeri, čekaj, brate, što da je, znači imaš... Jel imaju oni tamo McDonald's? Imaju sve, i onaj KFC... Samo je prilagođeno sve. Ma sve isto, znači isti stil, jer McDonald's kad pravi ovde, on pravi isto tako po celom svetu, sve ti isto, znači sve je prekopirano. Da, dobro, samo nema svinjskog. I ti odeš, brate, lepo u azijski restoran, jedeš nešto, imaš tamo ono riba sa onim bambusima, sa ne znam tamo neke njihove travke, nešto, znači oni ovo kao, brate, gde si našo to, brate, u Aziji smo, sad ću jedan hamburger, u Aziji sam, mogu da kupim ovde na ćošku svaku u Srbiji hamburger, brate. Znači, probaš nešto njihovo, kažem ti, probali Kamilu, znaš, tako... Nešto autentično, da. Pa da, nešto, njihove neke kolače, jeli tamo, ne znam, te urmašice, onda ne znam. Vladane, sad prelazimo, ako nije problem, na pitanja gledalaca. Eto, svako ko podrži Dijalog podcast na Patreonu, može da postavlja našim gostima pitanja i da učestvuje aktivno u kreiranju ovog podcasta, tako da ćemo da krenemo. Mi smo jako brzo dobili dosta pitanja, pa ćemo da krenemo sa ovim najzanimljivijim. Jovanović Dušan pita: svaka čast ekipi Dijaloga na izboru gosta, pitanje za vaše gosta, s obzirom da se zbog svojih moralnih zakona Saudijska Arabija globalno šikanira i satanizuje, kako se to odražava na narod u Saudijskoj Arabiji? Postoji li u Saudijskoj Arabiji takozvani liberali i da li ima sličnosti između naša dva naroda? Pozdrav. Pa gledaj, ne postoje liberali, znači ne postoje tamo, nemaš ti tamo. Da li bi mogo neki političar da prođe s tom nekom LGBT, da kažemo, propagandom? Prošao bi na vešalima, bukvalno. Znači, bukvalno tamo bio neki tip, to sam isto čuo, tamo neki tip je tamo pokušavao da promoviše neku veru drugu, nemam pojma, neku sektu, šta sad, nebitno. Znači, čovjek je dobio smrtnu kaznu i onda su se, on je bio neki tako evropljanin i onda su se ovi tamo iz ambasade njihove verovatno bunili, ček stanje, nemaš to tako, razumeš, i onda potegli neki tamo advokate i onda on osuđen preinačenom u neko šibanje bičem, neku robiju, nemam pojma koliko je bio, šta je bio. Pa tamo za takve stvari, znači tamo ti jasno kaže, znači saudijski, znači njihov taj šerijatski zakon, znači to njihovo islamsko pravo kaže za pljačku, za silovanje, za ubistvo, znači za, sada se grubo izrazim, pljuvanje po islamu, ti je smrtna kazna. Znači, smrtna kazna. E sad, da li će ti odseču glavu, da li će to obese kao onu četvoricu tamo? To je samo sad tehnička stvar. Znači, imaš tamo trg koji se zove Chop Chop u Rijadu. On služi za egzekuciju. Znači, tamo su visile, baš mi kad smo bili, znači, dobijamo neki link, ne znam da sam dobio od nekog druga brata, kaže, Saudijska Arabija je najkrvavija zemlja na svetu. Četvorica nekih razbojnika nešto pljačkali, ovi ih tamo uhvatili, znači 4 dana su visili na tim, kao ono, dignu one 2 autodizelice, tu vise, znači 4 dana, sad kao na trgu ovde, ti prođeš, oni vise, osuđen dole piše za to i to, pa ti, brate, vidi. Nema, znači, tamo što tiče to politika, ne znam kako tamo, nisam ja ulazio u to. Nema ni vladinih organizacija. Ma nema, kakviva, tamo jasno postoji jedan zakon, znači... Žene u crnom, kao što su kod nas bi očigledno bile zavijene u crnom. Pa, za žene kod nas, ne znam, ne bi, nemaš tako, znači, oni čak priđe, ono, ja sam čuo da verska policija opominje, znaš, on kao, znaš, strankinje, ima one Filipinke tu, ne znam šta su, one puste, ono, znaš, nemaju onu, kao, kako se to zove, maramu, tahra, kako se to zove, tarha, nemam pojma, one to nekad spuste, onako, verovatno, zbog vrućine, pa oni, znaš, istolerišu to malo, znaš. Znači, opet, tolerantni su koliko to... A da li muškarac može da ide s dugom kosom ili tako? Ne znam, mislim da ne, ne smeš da imaš dugu kosu. Znam da je bio jedan Čupa, smo ga zvali, možda ovom prilikom će da gleda, ja ga pozdravljam, znam da je on morao se ošišavati. Ne idem svetim, ali mislim da ne smeš. Znači, oni te vide na granici s dugom kosom ošišavati. Tako je. Znači, strogo, bukvalno je sve... Znači, šerijatski zakoni, tada ako neko bude tamo se uputio, najbolje da se malo prvo informiše, da ne znam. Jednostavno, znači, informiš se tih nekih osnovne stvari, da znaš šta ne smeš, pa onda tamo ćeš polako da saznaš. Znači, neće oni baš odmah da te stave na vešala, ali da te biču ili ne znam. Da, upozorit će ti sigurno. Ej, izvinite, to ne ovde kod nas ne može. Samo ako si... Ako baš ti namo nešto huliš, razumeš, i onda je to već drugo. To bi te svako kad te neko pomene. Pita Marija Đokić, koliko su ljudi zaista tamo religiozni i koliko zapadni svet utiče na njih? Da li su oni svesni, da kažemo, zapadnog sveta i da li negde ipak taj uticaj zapadnog sveta ipak i kod njih se osjeća s neke strane? Pa gledaj, sad oni da su religiozni i religiosnici su, to je zavisnost, mislim, čim svuda se mole i svuda, znači, to važi za najkonzervativniju zemlju, znači, tamo ti je Meka, tamo je, znači, ono, srce islama, znači, da su vernici veliki, jesu, je sad... Znam da oni vole Amerikanci sad, ja sam jednom rekao da sam Amerikanac, više me mrzalo da pričam da sam Srbije, ne mogu, možda im objasniš gde je, brate, znači Srbija pa gde je, Srbija, Evropa pa gde je. A dobro, Bosanac. I onda ja, znaš, kao, ma ima ovi mlađi, znaš, pitaju za gde si, znaš, interesantan si im, znaš, oni ne viđaju to stalno, znaš, mi smo bili tu neko mesto malo manje, ta Burajda, mislim, nije malo, ali očigledno nisu videli nikad tako nekog i sad ja više mi smor bio pričam Srbija, ovo ono, da mu objašnjava, rekao, brate, Amerika. Kako se zove mesto, izvini? Burajda, Al-Kasim oblast, Burajda se zove, to je blizu Rijada, ne znam koliko ima, možda 200-300 km. I kaže, o, friend, Amerika, daj kao snijamo klip da se slikamo, rekao, gde sam, rekao, sada sam iz Amerike. Znači, ne znaš mi šta da kažeš, mislim, najbolje kad si iskren, ali više ti dojadi da ti, znaš, pričaš, da mu ti objašnjavaš. Sad, znaš, ja hoću da ih otkačim, a, Amerika, Amerika, daj sad dođi da se slikamo, da se snimamo. Tako da mislim da ima uticaj Amerika, znači, zato što oni isto imaju tamo sve ove njihove modne trendove, znači mladi isto, ali isto se oni, ne znam, ne oblače se oni tako, oni i dalje, i mladi se oblače kao i ovi Arapi, isto imaju bela one sve njihove haljine, znači poštuju tamo, tamo se radi, brate, tamo ti na kasi imaš klinca, nemaš ti kao ovde kod nas, pa ti puniš u kesu sam, tamo stoji klinac, znači dečak neki, 13, 14, 15 godina, i on tu za neku kintu, verovatno ga uče da se navikava da radi. I on ti tu čisto ono puni, ti mu daš neki bakšiš i on primi tu neku platu. Znači, ne znam, stvarno ne znam da koliko utiče na njih i koliko je, mada sam čuo da su oni počeli popuštati isto. Eto, sad će taj turizam, pa će daj malo ovo, daj malo ono. Tako, mislim, ja im želim sve najbolje sad, ne znam. Dobro, zato što, na primjer, u Emiratima je dosta liberalnije, ali da kažemo, isto su muslimanska zemlja. Da, oni su popustili već mnogo. Ali, da kažemo, i naše žene, kad bi otišle tamo, morali bi da poštuju apsolutno njihov kodeks. Nema veze što si turistkinja. Nema veze, ne znam, znači u Rijadu im sigurno ne bi dozvolili možda ni da nemaju ono. Dok u Dubaju nije problem. U Dubaju već možeš šta hoćeš. Evo, Stefan pita kakav odnos muslimani u Saudijskoj Arabiji imaju ili kako gledaju na hrišćane koji žive tamo? Da li su te pitali možda koji si veroispovesti? Nisu me pitali, verovatno su pretpostavili, ali to je sve zavisno od čoveka, znači imaš ljude koji, znači oni se ne izjašnjavaju prema tebi. Ali da li ti kao hrišćani možeš, na primjer, da slaviš, evo sad, vi ste Srbi, godinu danas tamo i sad hoćeš u svojoj kući slaviš slavu? Pa ne znam da li bi smeo, mislim, ti smeš, ne znam šta bi bilo kad bi te uhvatili, to je. Dođe ova verska policija. Ja mogu tamo se molim Bogu, on zna da li se ja klanjam Isusu ili Allahu, otkud on zna, brate. I naše su molitve iste takve, šta? Znači ja se klanjam, molim se tamo, šta on zna kako se ja molim. Možda ti se moliš, brate, znači zatvoriš tu 4 zida, ja sam imao tamo i brojanicu i sve, ako su rekli nemaj da nosiš. Ja to sam negde u kofer, brate, ako kažu nisam znao. Svoju religiozu, znači, pokazuju. Znači, ništa, ti si sam, ti si za sebe, znači, ti veruješ, znači, ne glumiš sad naš tamo neko. Nemoj da namećeš ništa. Ništa ne namećeš, ti si to što jesi, oni znaju ko si ti, da nisi ti njihov. Tamo ne možda vršiš propagandu svoje vere. Propaganda svoje vere su ti vešala, znači. Znači, odmah sam si se kaže, pa, brate, a zakon? Nema zakon, brate, znači, ti si sam sebe osudio na smrtnu kaznu. Znači, došao si tamo kod njih ima, poštuješ ili ne. Da, došao si u tuđu kuću, to su pravila. To je to, ako si mi ti rekao da se sad, ja ne znam, ovde izujem ili ću izađem napolje, ili tako? Tako je. A šta, poštuješ pravila? Dobro, ljudima je to jako teško nekako prihvataju, ali dobro. Pa, dobro sad. Imamo pitanje, Vladimir Piškor pita, kako je život u Saudijskoj Arabiji uticao na njega? Kako je na tebe uticao? Jesi ti u nekom, ne znam sad, neću da, možda si imao, ne znam, možda si imao naviku nekad popiješ rakiju, sad više ne piješ možda, jer si godinu dana tamo nisi smeo ili otko znam. Da li je na neki pozitivan možda način uticao na tebe Saudijska Arabija? Samo kao neko iskustvo veliko pozitivno. Znači, ja tamo nisam imao neka loša iskustva, osim to nekih par situacija da smo mi nešto pogrešili pa su nas oni opomenuli. Ali generalno jednom novo lepo iskustvo, znači. Jeste tamo i pakao i vrućina, znači stvarno je vruće da smo jednom izmerili 64, znači to je paklanje vrućina, ali lepo je da se vidi. Sad neko bi se možda tamo i snašao, razumiješ, meni je bilo malo teško jer sam u tom trenutku bio, znači, otac jedne bebe maltene i sad ti samo misliš to, nije to Nemačka, pa ti za 2 sata 3 dođeš kući, znači treba ti 2-3 dana, brate, samo moliš Boga se ništa ne desi kući. I tamo si, malo ti je teško, znači, ne znam, dok se malo ne navikneš, mada, ne znam, naši ljudi ne možeš se navikneš tamo. Zbog vrućine i svega. Pa ne možeš, velike su vrućine i onda ideš tamo, radiš, dođeš kući, znači imaš taj neki, kod njih je petak neradni dan. To dođeš tamo, znači petkom odeš negde, jer nemaš ti neki, da kažemo, ventil, znači ti bi mogo jedno se zatvoriš da nešto radiš pametno, to koliko će to... A filmova, bioskopa, dakle... Nema ničeg tamo, nema, to možeš sam sebi nešto pustiš u hotelskoj sobi. Na TV-u isto se imate... Na TV-u nisam ni gledao, kad god pustiš to su neke njihove emisije, nešto na arapskom, na Al Jazeera i slično tome, znači znam da smo gledali uživo bombardovanje u Siriji tamo kada su gađali, znači puštaju to uživo, puštaju uživo, sve i svašta. Tako da uglavnom otvoriš laptop i nešto tamo gledaš, znači neki film, pustiš sam sebi što već imaš negde u memoriji, ali nema tamo, znači tamo nema zabave, znači nikakav vid zabave, mislim zabave kao što mi smatramo. Kao što smo mi navikli, da. Znači nema kladionica, nema bioskopa, nema kafana, imaš kafić gde možda sedneš, piješ čaj, piješ čaj, kafu, sok, nešto, i oni nema kao kod nas da se ono nadglasuju kao naše. Ne smeš da se kartaš, igraš karte. Nema, to je strogo, sve ti je to stroga kazna, znači stroga kazna, znači sad to tamo kako će to sude, to samo moli Boga da bude blago. Evo, Davor pita, da li znaš kakav je praktični zakon prema slobodi izbora medicinskih usluga i, na primjer, kućnog ili privatno školovanje i generalno kako je njihovo školovanje tamo? Pa ne znam, stvarno, znam da smo mi imali jedno, ja sam jednom bio tamo kod lekara, imao sam neki problem, upao mi nešto neki u oko tamo na poslu, pa smo išli ja i kolega, ne znam, stvarno, znači, vidio sam da im je ona tamo šta je to neki urgentni centar, da je to sve okej, znači ništa, bili su ljubazni, sve izvadili mi tu neku prašinu, isprali oko, sve najkulturnije, fino, a sad nisam ja, znači nismo mi bili u njihovom sistemu, da kažem, znaš, nisam ja bio tamo. Ali niste imali možda neku povredu pa je neko morao da ide? Pa išao je, jedan kolega je pao, ne znam, tamo pa je morao da ide da mu snimaju glavu zato što je imao, ne znam, dehidraciju, zato što je čovjek popio pol litre vode za ceo dan, to je, mislim, ne znam kako izdržao i do pola dana. Tamo se navrće 5 balona vode, piješ, samo izlazi iz tebe, znači, dok se ne privikneš... Evo imamo i pitanje, Marko pita, kako si najviše podnosio letnje te temperature i koliko da si doživao najviše stepeni? Pa nisam podnosio nikako, a najviše sam doživao, što smo mi izmerili, 64,5. Znači, mi smo izmerili onaj termostat što ugrađuju ovi ljudi koji rade grejanje i to staviš tamo napolju i ono ti pokaže koliko je temperatura. Jednom su čak napisali sutra zahlađenje 47,8, znači zahlađenje. Znači nikako ne možda podneseš, nikako, znači ti imaš tamo, sve ti je klimatizovano, na polju se ne živi bukvalno, znači ne možda da ideš, znači znojiš se samo se znojiš. A nisi imao možda neki trenutak slučaja da te neka možda muslimanka nešto pitala na ulici koliko ima sati ili to? Ne, nikad. Za godinu dana nikad? Nije slučajno. Nijedna žena nije slučajno? Nije slučajno, ništa, nikad nisam imao kontakt ni sa jednom ženom, znači ono možda da su nam se sreli pogledi, ali to je na blic samo i odmah ako ti se sretne pogledi, ja odmah slanjam, znači nešto kao gledam tamo, znači neću se igram vatrom, šta. A kad bi bio na primjer u problemu, eto što ti kažeš, ne znam, nešto ti se desi i prosto mora, pitaš, misliš da bi razumeli to? Pa ne znam, stvarno ne znam. Uvijek bi našao, pa mislim, ne znam da li možeš baš tako da se postaviš, zato što bi oni rekli, pa mogu se nekog muškarca da pitaš. Znači, bili su moji... Bolje da ne rizikuješ čak ni to. Moji su, recimo, kolege, aj pitanja koji ćeš nastavi da ti... Imao sam još jednu kratku priču, možda interesantno. Može. Kako su moje kolege zaglavili u policiji, znači. Kako? Pa, krenuli ljudi da se voze tamo, pošto neki shopping mall, i mi imali onog službenog GMC, onaj džip veliki, to može stan unutra, ne znam, 15 čoveka. I oni se natovarili, otišli tamo neki shopping mall i teli da stanu na parking i onaj policajac rekao, ne smete tu da se parkirate, znaš, nađite drugo mesto. Znači, fino kulturno ne smeš tu da staneš, znači, dalje nešto, ne znam, invalidsko ili tako nešto. I ovi kao, okej, znaš, i ovaj frajer uzne na pravi krug i stane na isto mesto, to samo na pravi krug oko onog tržnog centra i na isto mesto. I ovaj ga snimi, brate. E, sad dajde ovamo, razumeš, pošto ste pametni i ništa, bili tamo u policijskoj stanici, ne znam koliko, pola noći sedeli, došli ovi naši tamo neki što su iz firme, tamo izvukli ih, mislim da nisu ni kazne pisali. I tamo je bitno za automobil da imaš saobraćajnu, nije to oko dozvoli i ne gledaju, znači tebi treba samo međunarodno da bi uzeo renta kar, znači ovako, kaže, ne gledaju uopšte, samo deca voze kola, klinci 12-13 godina voze kola. I tako da je interesantno, čuo sam da u saobraćaju može da ti se desi da te ubiju i da plati tvoj život. Znači to ima tamo u beduinskim tim, znači ne znam, selima, kako se već zovu, postoji njihov taj neki, kao krvna osveta je nekad bila i onda ti mislim, postoji verovatno još. I onda postoji način da, pošto sad ako ti ili neko ubije nekog iz ove druge familije i sad treba se, znači... Da se iskupi. On dođe i pita koliko košta njegov život. I ovaj kaže toliko i toliko. I ako se dogovore, ovaj plati za njegov život i onda su se oni pomirili. Tu se pravi isto veselje kad se oni pomire. E, tako sam čuo da u saobraćaju isto može ako te on... Znači, oni tamo voze kao blesavi. Brzo. Da, tamo ljudi, znači, na ulici ni na semaforu, kad je zeleno, ma gledaj ti 100 puta, znači, znaš kako voze, i deca voze, znači, ludaci za to. Stvarno su fanatici za te stvari. Znači, imaju oni drifting, ono, noću po ulicama, znaš, ono, znaš, gas, košnica, gas, znači, driftuju. I čuo sam da te on zvekne kolima, ba ti, ono, znači, sad nenamerno, verovatno, znaš, ali on vidi da si ti teško povređen. I onda ne bi tebi doživotno to neko izdržavanje dao na nekom tamo mesečnom nivou godišnje. On te zgazi. On se vrati, brate, nazad i što kažu, dotepate, znači, i onda dođe kod tvojih... Jeftinije mu. Da, koliko košta njegov život, izvoti, i rešio problem, ide dalje. Čuo sam da to ima čak i u Kini, ja mislim da je isto zakon. Moguće, za Arabiju. Sad ja sumnjam da je neko tamo mene teo da laže. Mi smo prvo kad smo, ej, tamo ovo seče, ruka se seče isto, ali se seče tako što... On ti seče šaku, ali ne seče ti ono klasika sekira, bum, nego te pripremi, znači daje ti neku anesteziju, pa lepo te opusti. Ali bukvalno je tako, ljudi, znači, stvarno je tako, znači, ja sam gledao na internetu tog dana kad su obesili četvoricu, znači, javno, znači, prenos. To je, znači, na TV u njihovom je bilo. Da, imaš na YouTube-u, znači, kucajte ljudi. Ne, ja sam vidio neke snimke, ali sad je pitanje... Sad dalje to nešto... Ili dalje neko selo, dalje negde u Iraku ili... Ne, ne, kod njih, znači, baš piše naslov Saudijska Arabija je najkrvavija zemlja na svetu. I sad ne znam, nekom je to čudno, ali pazi, zamisli da je takvi zakoni vladaju negde, znači, naš Dušanov zakon je sličan bio isto. Bilo je država, znači svi znamo kako je bilo. U Crnoj Gori je isto bila, da kažemo, teokratska država gde za vreme Stjepana Malog stavljali su zlatnike na zemlju, niko nije smeo da uzme, vraćali su. Uređena zemlja. Ne, potpuno je, da kažemo, drugačija kultura, ali nisi nam spomenuo, samo to bilo pitanje, da li ima nekih dosta sličnosti između našeg naroda i njihovog naroda? Pa ne znam. Ovako po mentalitetu, po... Pa gledaj, generalno ja sam već napomenuo da ja s njima toliko nisam imao kontakt, znam da sam ja imao jedan po mentalitetu, pa njih isto kažu da ih odlikuje, znači, čast, poštenje, gostoprimstvo, tako je, znači, isto što i našeg domaćina, znači, naš domaćin zna se šta je Srbin, brate, znači, tamo kažu kad se zatekneš u tom nekom njihovom, znači, ne daj Bože nešto da negde zaglaviš, znači, to je, isto te primi sve, kao u Srbiji, znači, isto, znači, primite u kuću, da se ugreješ, da se jedeš, da se odmoriš, sve je normalno. Znači, mislim da su po temperamentu slični, tako. Jer i oni su isto tako našao neki duh takav sličan. Ne znam sad. Znam da su temperamentni, znam po tome što sam ja imao jednom problem. To sam mogu ja da zaglavim neku, da me proteraju zemlje. Za ništa, bukvalno. Zato što tamo imaš te neke koji su došli sa strane, te Indice, Pakistanci, i on tamo ne radi ništa, ali tu je, brate, da, znaš. Priča. I tamo je bilo strogo zabranjeno da skineš nešto od opreme, zaštitne naočare, šlem, onaj prsluk, to. I ja izašao, razbaškario sam nešto tamo van, ono, na terasi nekoj. I on me vidi, razumeš. Ja znam da on voli tu da ide okolo, jer on je tu zbog toga, znači. Da ide, da slika, da ne znam, ja. I on me vidi, ja nisam se nadovao što će on da to uradi. I ja ništa, ono, napakujem se sve, vratim se unutra u objekat. I dolazi neki tamo, ne znam šta je, neki nadzorni organ, nema pojma, za bezbednost tamo neki lik. Znači, ne znam da je Saudijac ili... Ali znam da sam ja posle s njim morao da odem kod nekog Saudijaca. I kaže, on nije imao opremu, ono, i kao, pa slika, a nisam stigao da slikam, znaš, rekao, brate, kajem šta priča, laže, razumeš, laže, znači, ma, kaže, ne lažem, idemo, i ovo je kao, dobro, ajde, idemo, kaže, dobro, da ti napiši tamo neku izjavu, znaš, ono, tu je odigla se frka, koda sam, ne znam šta. I sad jeste on mene video, jesam ja bio neispravan, ali brate, šta truješ tu, šta pričaš, razumeš, mislim, šta me drukaš, zašto me drukaš, brate, za ništa što sam skinuo šlajm, brate, znači... Pa kao nesmešno. Ali on to da bi se on uzdigo, razumeš, znači, on nije klasika. A to nije bio Saudijac, to je bio neki... Neki tu, bre, znači, cinkaroš običan, nema šta da radi, nego ga postavili tu da lovi ljude, brate, znači, za gluposti. Kao, naš, uteraju strah neki. I ja otišao dole i sad tamo kao treba, kaže, ime i prezime, znaš. Ja rekao, onda napišem ja na papiru. I ja napišem na papiru ime i prezime. I u tom trenutku ulazi neki njegov pajtos, razumeš, od tog što je nabedio tamo, mislim. Kaže, jeste, kaže, ja sam ga vidio. I sad meni krivo što on stvarno ništa nije vidio, nije ni bio tu, razumeš, nego sad i on me već on sad laže, razumeš. I ja onako u nervozi uznem i onaj papir, ma kažem, beži, nešto sam, ne znam šta sam rekao, i bacim onaj papir, a taj papir odleti tom sudicu na grudi, znači. To je posle bilo, sad kaže, više nije problem, da li si ti bio imao opremljeni sad? Sad si kriv, pa si kriv. Problem, samo takav, znači. I onda su morali ovi moji da pišu tamo neke izjave, pa su me kao sklonili na, ne znam, na dan, dva, ne znam. Na vaspitnu neku. Da, kao nisam ja ni bio, znaš, 2 dana tu. Ja bio tamo, radio sve, to ispeglali, ali kažem ti baš, ono, ma nije zezanje ni malo, ali dobro, ako si miran, ako nikog ništa ne diraš, ne može ništa ti se desiti. I evo imamo za kraj pitanje, koja je procedura, kaže, ako neko hoće da postane njihov državljanin ili recimo se preseli tamo, ali može da se zaposli negde i te stvari, na primer kako to ide, eto neki ljudi bi možda otišli malo da probaju. Pa može, sad ne znam kako, sad ne znam ni ja kako. Uglavnom preko posla najbolje. Pa preko posla najbolje, za državljanstvo ne znam, stvarno ne znam kako se dobije njihovo, to možda nekto možda se nađe, ili mislim da njihovo državljanstvo možda dobije samo neko je rođen tamo. Znači mislim da ne može da se dobije. I ako želiš da se oženiš njihovom ženom, mora pređeš u islam. Tako je, moraš da primiš njihovu veru, da se oženiš tamo njihovom. E sad je sve to tehničko pitanje kako to i šta ide. Ali mislim da ovako ne može. Kao što naši idu sad, ne znam, idu tamo Nemačka, Švajcarska, Švedska, gde se sve ide, i onda tamo budeš neko vreme, pa apliciraš za 1., 2., 3., 5, pa dobiješ nešto, mislim da to kod njih ne pali. Znači tu nema. Jedino što kažeš da je ono, da promeniš veru, pa da oženiš tamo, pa da nekako nešto. Ali što se tiče posla, mislim da sad ima posla tamo, da možda nađeš nešto. Zato što oni imaju potrebu za radnicima, njima su 80–90% stranci rade. Oni su gazde, a... Tako je, pa oni rade sve neke kulturne poslove. Znači sve neke kulturne, oni su, ne znam, znači imaju svoje biznise. Dobro, tako je bilo kod nas za vreme Nemanjića, dolazi su sasi rudari iz Nemačke da rade. Tako je, znači tako i kod njih dolaze svakakvi da rade. I tako da je interesantno, recimo, što se tiče to političara što si malo pre spominjao, ja znam kad smo bili negde isto i neki shopping i vraćamo se taksijem i sad prolazimo pored neke, dakle nazovem sad, ne znam kako da nazovem, neka kao kućeterina, neka velika, i ima, znači, zid, ogradu, neku zidanu ogradu, jedno 3 metra visoku, i to je dugačko, znaš li koliko je dugačko? I mi pitamo onog taksistu, rekao, šta je ovo? Kaže, to ti je, kaže, kuća od glavnog. Znači, ovde, kaže, živi main, glavni, kaže, glavni za ceo grad. Znači, to je kao kod nas neki gradonačelnik i, kaže, sad ću vidite iza, kaže, kad prođemo, ono, tamo još 5 kilometra, znači, znaš ti koliko je to prostranstvo. I, znaš, tamo stoji ispred kapije. Šta? Znači, stoje bukvalno dvojica naoružani i pored njih džip sa mitraljezom gore, onaj ne znam koliko cevi ima, znači, pa ti dođi mu, kucaj na vrata ko ovde što idu, pa se bune, razumeš, dođi, bato, buni se, pa da viš kako će prođe, znači, nema tamo šale, ba. Kod njih se to jako poštoje i to je to. Znači, bukvalno sa mitraljezima gore stoje, znači. Je li ima nešto, eto, za kraj, zanimljivo još da podeliš s nama, ako se sećaš nekih još kurioziteta... Jer ti se desilo možda nemaš, da slučaju nisi ponao novac, krenuš nešto, platiš. Nisam, takve situacije nisam imao. Ili da si nešto izgubio pa da su ti našli. Nisam, nije mi se to dešavalo, sad ne znam, nešto još tako interesantno. Ne znam, teo bi neku poruku ljudima, ali ne znam šta da im kažem, stvarno, sve je to individualna stvar, znači, neko je tu Arabiju od mojih kolega doživio ovako, neko onako, znam da je neko još tamo možda, znači, sigurno ima neko koji on i ta firma još tamo radi, ne znam. Ali generalno meni je bilo teško, moje lično iskustvo nije baš bilo nešto, znači, mislim, nije bilo neprijatno, znači, ništa ja tamo nisam loše doživio, osim što, eto, ideš, znači, ulicom, ne smeš ovo, ne smeš ono, gledaš da znaš, ipak nije ti sve jedno. Ako baciš đubre negde van kante? Pa nismo bacali van kante, ali... Jer generalno čisto je sve. Pa jeste, čisto je, sad zavisi gde, imaš tamo isto krajeva kao što recimo kad odeš u Beč, tamo gde su Austrijanci, sve je čisto, gde su naši, tu je štroka, razumno. Tako da isto zavisno koji ljudi žive, znači kakvi ljudi žive. Ali generalno, eto, znači lepo je da se vidi. A bili ste malo među tim beduinskim ili ne? Pa prolazili smo, išli smo neku vikend je bio i mi kao išli smo negdje, nam pamet, pa smo bišli neku kao pijacu stočnu, neka kao tu se prodaju kamile tu i onda smo malo lutali tu po, vide se ono njihove sela, kao kako to da nazovem. Kako im je pijaca? Pa ono, ne znam, to su kao neki oni obori sa kamilama, s nekim tamo lame, šta onda ima, nema pojma. Tu, znači, možda, valjda, ti vidiš tu neku životinju, onda ideš tamo, treba da tražiš, ne znam ja kako već ide. Mi tu malo se slikali i imaju ono, vide se oni njihovi šatori, one njihove kobile. I kad ideme, pošto mi putovali neki pola, kao sad odavde ti radiš negde, ne znam, na aerodromu, ne znam, i mora putuješ pola, ideš tu industrijsku zonu i onda vidiš kroz ovo, znači, kroz put vidiš tamo kako oni žive, znači, interesantna isto Peščana oluja, to ljudi da znaju, znači, u njima je mart ili februar je mesec peščanih oluja. Znači, to može isto vidite na netu, to kad dune, to se ne vidi ceo grad. Znači, mi smo imali situaciju, smo se vraćali s posla, znači, upozorenje, zato što ja sam pričao kolega, on je bio pre toga, ne znam koliko, i oni ga upozorili da zatvori sve prozore u hotelu. On nije zatvorio i kaže, kad sam se vratio, to je pesak 5 cm svuda. Znači, svuda. Znači, sve mi u pesku. Tepih, krevet, sve. Tad ni saobraćaj, ništa ne radi. Ništa, mi smo doživjeli to. Znači, išli smo sa posla i odjednom je počeo, znači, taj mesec često ima tih oluja. Ne znam li, februar ili mart, tako nešto. I to kad dune, to samo staneš i čekaš da prođe. To traje nekoliko minuta, to prođe, smiri se kao da ništa nije bilo i ideš dalje. A ne, pečena oluja zatrpa put, naprimjer? Ne, ne, ništa. Pa da oni moraju kao da čiste, kao snega. Ne, to sve prođe, raznese, prođe neka tura automobila i to sve prođe samo od sebe. Znači, nema neko posebno čišćenje. Od peska. To je isto, znači, interesantno tamo. I pretpostavimo konstantno ste morali se mažete protiv sunca možda, ili da ne izgorite ili ne. Pa nismo mi ni bili na suncu toliko, znači... U suštini, pošto si pokriven, onda i nemaš mnogo... Pa ne, nisi ti pokriven, ti možeš, znači, opet ponavljam, ti možeš da se šetaš tako, ne smeš baš da imaš iznad ovih... Pantalone, da. Pantalone iznad kolena, ne smeš baš da šljaštiš tamo nešto, da izazivaš, da mislim... da ne budeš upaljiv jednostavno. On tebe vidi da si stranac i on te samim tim toleriše, znači to odmah te gleda drugačije. Sad ti ne smeš baš da sad to zlupotrebiš pa da se nešto ponašaš tamo, da se glupiraš, znači samo budeš svoj, brate, neće on, i ako nešto uradiš pogrešno, neće oni da te baš sad odmah kazne, nego će da ti priđe onaj verski policajac pa će kaže, gospodine, to, znači nemojte tako, nemojte, sad ako te, izvini, upozori više puta. Šta misliš, da li bi neki od zakona mogli da se vrate kod nas ili da se primene, ili možda to da se zabrane kladionice, šta sve već? Ne znam, to je već političko pitanje. Ne, mislim, da li misliš da bi mogao narod to da prihvati? Pa ne, to neko ne bi dozvolio, mislim, to bi bilo naš narod sigurno da želi tako da živi, kao što je neka živom, to nema ništa, mislim, to. Misliš da bi se sam narod prvi pobunio? Pa, normalno. Dok ne bi išibali. Mi smo već zagazili duboko, nema povratka. Samo Bog može da spasiš. Ko će nas sad, daj ti zatvori kladionice, brate, imaš pobunom, a ugasi tamo, ne znam, one pink i slično, a ugasi, brate, ti se dignu ovi. Reality. Onda moraš da ih tamo, ne znam, da puštaš vodene topove na njih, da dižeš vojsku. Daj, brate, gde ćeš, brate. Isključi ti njima sad porno sajtovi o ovim ludacima, gde ćeš, brate, nema ništa toga. Srušili bi državu. Daleko smo mi otišli, vrati. Znači, nema nama nazad. Samo Bog možda nam spasi. Mladene, hvala puno na ovom divnom iskustvu. Eto, ja se nadam da će tvoj dijalog sa tobom ljudima da bude malo onako inspirativan, da saznaju da Saudijska Arabija ipak nije toliki bauk, da jeste stroga, da kažemo, što se tiče tog bluda i nemorala. Ali da ako si, možemo kažemo da ako sve poštoješ kako treba, tamo tebi ne može ništa da fale. Tako je. Znači, čisto poštoješ propise kao kad si pošao negde pa se informišeš. U tuđu kuću, tako je. A neko, ja idem tamo, znači ne znam ništa, pa sam ovo na grabustima, ali sam sve to neko izlačio, ali nije to bilo ništa, kažem opet, znači specijalno, znači gledaš svoja posla. Radiš posao i to je to. Hvala ti puno, Mladene. Ništa, nema na čemu.